Үгүһү элбэҕи эрэннэрэр саҥа нэдиэлэ, саҥа үлэ үөрэх күнэ үүннэ. Күндү киэҥ нэлэмэн Саха сир олохтоохторугар, бу көргөтүгэр үтүө сарсыарданан Саха телевидениетигэр саҥа күн бириатыттан эҕэрдэ буолду. Чэбдик үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бу бириэмэҕэ бу чааска Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин үөрэ-көтө ыытааччылар Роман Алексеев уонна Нюргиана Батуева саҕалыыбыт. Өрүү буоларын курдук эһиэхэ анаан бүгүн сарсыарда ыалдьыттардаах буолуохпут, биһиги кэрэспэндиэннэрбит итиэннэ улуустааҕы филиалларбыт бэлэмнээн таһаарар матырыйааллара. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн сарсыарда эһиги өрөспүүбүлүкэ хонуннарын, сулустар сүбэлэрин, онтон даҕаны атын кэрчиктэри сэргээн, сэҥээрин көрүҥ, биһини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырыы этибит. Буоларын курдук аһаҕас эпиргэ үлэлиибит, онон тута WhatsApp сонуҥҥутун, илдьиккитин биһиги нүөмэрбитигэр ыыта олоруоххутун сөп уонна Бу бэнидиэнник сарсыарда биһиги чэбдик сарсыардабытын сэрээккэтинэн сэрээккэни хаҕалыахпыт, онон дьэ уһуктуҥ, туруҥ, сотору кэминэн сэрээккэлиэхпит. Бүгүн оттон неделя күнэ бэнидиэнник диэтибит, Россияҕа Конституция күнэ бэлиэтинэр уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин төрүт олохтоох Хотугу омуктар ассоциацияларын тэриллибит күнэ бэлиэтинэр. Онон бу даатаҕа олоҕуран, бу көргытын эмиэ эҕэрдэлиибит. Билигин салгыы сарсыардааҥҥы күн-дьыл туругар тохтоон аһархай. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта бу сарсыарда иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 39 төрдүн аҕыс, күнүһүн 34-35 градус тымныы. Илин эҥэргэ сарсыарда төрдүн алта биэһэн биир, күнүһүн 37-38. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 34-32, күнүһүн 22 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда төрдүн үс төрдүн аҕыс, күнүһүн 30-32 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда төрдүн биир төрдүн икки, күнүһүн 30-34 градус тымныы буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга сарсыарда төрдүн биир төрдүн икки, күнүһүн сүрбэ сэттэ 34. Халыма Индигир улуустарыгар 33 биэһин биэс, күнүһүн сүрбэ алта төрдүн. Дьааҥыга сарсыарда сүрбэ тоҕус төрдүн икки, күнүһүн сүрбэ тоҕус 31. Хотугуларга улуустарга сарсыарда сүрбэ биир сүрбэ аҕыс, күнүһүн 17 үрбэһэттэ. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда алта чааска температура 4 градус тымныы, халгын баттааҕын 756 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар бу сарсыарда хотуттан 1 метр түргэннээх күнүһүн бүгүн 4 33 градус тымныы буолара күүтүллэр. Элбэҕи эрэннэрэр үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит үүммүт саҥа нэдиэлэ саҥа саҕахтары, ситиһиилэри эрэ сахтын. Билигин сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Быйыл республика 18 улууһугар сүүстэн тахса километр уһуннаах суолу нормаҕа эппиэттиир гына өрөмүөннээтилэр. Ол иһигэр үгүс нэһилиэк суолун ииһин оҥордулар. Онно анаан республикатааҕы суол фондатыттан 958 мөлүйүөнү көрдүлэр. Ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ, быйыл ыытыллыбыт үлэ үс төгүл элбэх диэн бэлиэтииллэр. Сорох сиргэ муосталары туттулар, онон кэккэ нэһилиэктэргэ кыһыннары-сайыннары айан-сырыы баар буолла. Маны сэргэ бу сыл бүтүөр диэри Сангар, Хаандыга уонна Нерюнгри аэропортарыгар баар дьиэни-уоту өрөмүөннээн үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Саҥардыы өрөмүөн үлэтэ магистральнай инфраструктураны сайыннарар анал былаанынан барар. Республика үрдүнэн уопсайа 31 аэропорт баарыттан 2024 сылга диэри анал былаанынан 15 аэропорду саҥардыахтара. Оттон сороҕо номнуо түмүктэннэ диэн Ил Дархан бэлиэтээтэ. Маны таһынан көтөр аал пуордун аныгы техниканан хааччыйар соруктаахтар. Ол барыта Саха сирин курдук киэҥ территориялаах сиргэ айан-сырыы сыыдамсыйарыгар төһүү буолуо. Байыаннай сэбинэн сэбиргэлинэн сатаан туттуу биир тэнник хаамыы суһал медицина көмөтүн оҥоруу. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка студеннары байыаннай дьыалаҕа уһуйаллар. Үөрэтэр байыаннай киин уолаттара анал тургутууну ааһан, үһүс ыйын дьарыктаналлар. Кинилэр бүтэрдэхтэринэ сержант званиетын ылан армияҕа отделение хамандыырдара буолуохтара. Билигин 36 уол байыаннай үөрэҕи ааһар, дьарык нэдиэлэҕэ биирдэ буолар. Кинилэри саппааска сылдьар офицердар тактическай ньыматтан саҕалаан байыаннай сэбиргэли техниканы сатаан туттарга, химическай, биологическай дьайыылартан харыстанарга уһуйаллар. Күүс-уох өттүнэн бэйэни кыанарга эрчийэллэр. Манна киирэргэ студеннар отбор ааһаллар. Икки этаптаах. Бастакы этап отбора военный комиссариатка доруобуларын көрдөрөллөр. Кинилэр буллаҕына онно Годен военной подготовки категория А, эбэтэр годен с незначительными ограничениями категория В буоллахтарына биирдэ киирэллэр. Ол кэнниттэн сүүрүү 3 километрга, сүүрүү 100 метрэҕэ уонна бээлэрин турникка тардыныыларын көрдөрөллөр. Республика тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, экономика билимин кандидата, Анаабыр Эбээн Бытантай Өймөкөөн улуустарын бочуоттаах олохтооҕо Василий Винокуров «Дьылҕам миэнэ, олоҕум оҥкула» диэн кинигэтин билиһиннэрэр дьоро тэрээһин буолла. Ааптар олоҕун бүтүннүү тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга анаабыт буолан, баай уопутун, сонун көрүүлэрин сурукка тиһэн кинигэҕэ киллэрдэ. Саҥа таһаарга олоҕун уустук түгэннэрэ, ситиһиилэрэ эмиэ киэҥник сырдатыллар. Кини хоту улуустарга үлэлии сылдьыбыт кэмнэрин, наукаҕа дьоһуннаах кэтээн көрүүлэрин ааҕааччы киэҥ араҥатыгар толору сэһэргиир. Кинигэ тахсарыгар олоҕун аргыһа республика үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Маргарита Винокурова күүс-көмө буолла. Кинигэбэр бүтүннүүтэ мин санаам-оноом, мин олоҕум, мин кэргэним олоҕо уонна биһиги инникитин туох туһунан толкуйдуурбут, тугу туохха Саха сирин дьонноро болҕомто ууралларыгар, ол курдук сылгы туһунан, ол курдук саха ынаҕын туһунан, үлэлээбит үлэлэрбэр таба туһунан уонна онно олохтоох нэһилиэнньэ хайдах быһыылаахтык кыттыаҕын сөбүн, хайдах быһыылаахтык научнай основаҕа олоҕуран бу манна суруйбутум курдук олорго олоҕуран билиҥҥи саҥа технологияны туһанан тэниэхтээҕин туһунан суруйдум. Үүммү күн таһаарылаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Үтүө сайа сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, сарсыардатын чэбдиктик уһуктуохха итии үүттээх чэйгитин иһэн, бүгүҥҥү үтүө үүммүт үтүө күнү көрсө билигин күммүтүн былааннырбытыгар биһиэхэ гороскоп көмө буолуоҕа. Хой, интэриэһинэй киһилиин билсиһии соһуччу айаҥҥа турунуу күүтэр. Бу күннэргэ олоҕу атын хараххынан көрөрүҥ наадалаах. Айар талааннаах буоллаххына, ситиһии күүтэр. Оҕус, тус олоххор итиэннэ күннээҕи былааҥҥар уларытыы киллэриэххин баҕарар буоллаххына, чугас дьонуҥ сүбэлэрэ күүс-көмө буолуоҕа. Интэриэскин көмүскүү үөрэн. Игирэлэр, саҥа былааныҥ олоххо киирбэтэҕиттэн хомойума, үп-харчы боппуруоһа баҕарбытыҥ курдук буолбатаҕыттан санаа түһүүтүгэр ылларыма, сотору кэминэн эбии харчы кэлиитин күүт. Араак, уруккаттан сырдык ыра оҥостон илдьэ сылдьыбыт баҕа санааҥ сотору кэминэн олоххо киириэҕэ. Чугас киһиҥ көмөтүттэн, сүбэтиттэн аккаастаныма. Хахай, толкуйдамматах этиини ылыныма. Үлэҥ миэстэтин уларытаргар тоҕоостоох бириэмэ. Бу күҥҥэ бэйэҕиттэн ураты кимиэхэ да эрэммэтиҥ ордук. Кыыс, аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн, доҕотторгун кытта тыл аахсыма. Иллэҥ бириэмэҕин дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол. Ыйааһын, үөрүүлээх сонуну истэҥҥин сүргэҥ биллэ көтөҕүллүө. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥа элэккэй буол, бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Скорпион, туппутуҥ көмүс кэриэтэ буолар күннэргэ таах сытыма, аһыы утахтан дьалты туттарыҥ ордук, дьиэлээхтэргэр болҕомтоҕун уур. Охчут, сылайбыт санааҕар чугас дьоҥҥор кыыһырыма, элбэх киһи тоҕуоруһар сириттэн тэйиччи сылдьарыҥ ордук, күҥҥүн сынньалаҥнык атаар. Чубуку, кистэлэҥ талааҥҥын арыйаргар тоҕоостоох күн, ыарырҕатар боппуруоскар хоруйу ылыаххын сөп. Элбэх долгуйуу баар, барытыттан хал буолбут курдуккун эрээри, бу быстах түгэн буоларын өйдөө. Күрүлгэн, эйиигин тулалыыр дьону кытта бэрт былдьаһыма, чугас киһиҥ сыыһатыттан иҥнимэ, буола турарга бэйэҕин буруйданыма. Балыктар, кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама. Билбэт дьоҥҥун кытта алтыһаҥҥын элбэх саҥаны интэриэһинэйи билиэххин сөп. Доруобуйаҥ туһунан умнума. Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө тыллары тулаҕатыгар өрөспүүбүлүкэ сонуннарын истэн аастыбыт, сулустар сүбэлэрин иһиттибит, ылынныбыт уонна билигин тэттик сонуннарга биһиги тохтуубут. Сыллата National Geographic диэн бу биллэр телеканал хаарска түһэрээччилэргэ араас түһүмэхтэрдээх конкурстары ыытар хаарска түһэрээччилэргэ. Олортон биирдэстэлэрэ бу ураты хордохтор кыыллар көрдөөх түгэннэрин хаарскаҕа хатааһын буолар. Дьону эргэни күллэрэр комедийный хаарскалар бастыҥ үлэлэрин быһаардылар. Олору билигин бу экраҥҥытыгар көрөҕүт. Ол курдук бастыҥ бириэмийэни мастан таҥнары түһэн иһэр хахай оҕото хаартыскатын ылыннылар, билиннилэр. Донон бу кыыллар маннык көрдөөх түгэннэрин таба тайанан хаарскаҕа хатыыр, үйэтитэр эмиэ туспа дьоҕур ураты буоллаҕа. Онон бу курдук кылларбыт эмиэ дьон курдук эмиэ кинилэргэ эмиэ көрдөөх түгэннэр үгүстэр. Бу курдук хасырдан, үтүө хасырдан ниэх курдук Дорабалаха тураллар. Дорабалаха турар харскалар. Оннуттан бу фотограф киһиэхэ эмиэ туспа уустук жанр курдук болор боллади. Бу кыыллары ровно киһи курдук, киһи быһыытын курдук табан түһэрии. Халгы бар ниэххэ? Халгы барабыт ол курдук Нерюнгритааҕы оҕо мода театрыгар дьарыктанар оҕолор Москваҕа ааптарскай таҥастарын көрдөрдүлэр. Подиум оҕо мода театрын коллектива көмүс ыччат модатын неделетер Нерюнгри оройуонун Саха сирин чиэстээхтик көмүскээтилэр, кыайыы көтөллөөх кэллилэр. Ол курдук бастыҥ дизайнерскай коллекция аатын ылан кыайыылаах дипломунан наградаланнылар. Икки модель кыргыттар Анастасия Соболь уонна Юлия Катериненко биллиилээх парк Горького бөлөх Moscow Calling диэн ырыа клибин устуутугар уһуллар буолбуттар. Онон бу биир дойдулаахтарбытыгар оҕолорго эҕэрдэбитин ыытабыт. 2023 сыл тохсунньу маныгы күнүттэн художественный өҥө, ол эбэтэр госуслуги портал нөҥүө художественный пошлинаны төлүүргэ 30 бырыһыннаах чэпчэтиини тохтуур диэн Российская Федерация үпкэ министерствотын пресс-сулууспата иһитиннэрдэ. Билигин бу портал нөҥүө ханнык баҕар художественный өҥөҕө чэпчэтии ылыахха сөп, холобур пааспары хибиделистибэни, кырныысса таһыгар таххар пааспар онтон даҕаны атынын оҥорторорго 30 бырыһыннаах чэпчэтиинэн туһаналлар. Министерствоҕа иһитиннэрбиттэринэн, 2025 сыллардағы федеральный бюджекке бу чэпчэтии роскуота киирбэтэх, бу чэпчэтии бастайаана буолбатах, ин биир хаһан эрэ тохтуохтаах этэ диэн этэллэр. Бырыбылыстабыга бу чэпчэтиини тохтотуу порталтан маассабай барыга тиэрди суох диэн онон туох эрэ дөкүмүөнүн оҥотторуохтаах буоллаххытына бу хаалбыт күннэри туһаныҥ диэн көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Холобур кырныысса таһыгар тахсар пааспары оҥотторууга болдьоҕун уһатыыга 30 бырыһыаннаах чэпчэтии син ботуччу сумма буолан тахсар. Онон бу 30 бырыһыаннаах чэпчэтиинэн туһаныҥ. Анатабыт 90 маныгы күнүттэн 2023 сылга бу 30 бырыһыаннаах пошлинаны төлүүргэ чэпчэтии тохтуоҕа. Манан тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт. Оттон сахабыт сиригэр кэнни кэмҥэ бу финансовая грамотность хачин сөпкө таба туттуутуһунан элбэхтэ биһиэхэ манна специалисттэр кэлэн кэпсииллэр. Онуха бу урок быһыытынан программа быһыытынан киириэҕэ диэн биһиэхэ сотору кэминэн Киин банк Саха сиринээҕи салаатын үлэһитэ кэлэн сиһилии өссө быһаарыаҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы биһиги рекламаҕа тохтуохпут. Реклама кэнниттэн Валерий Готовцев кэлиэҕэ, сэргэх сэрээкэни көрдөрүөҕүнэн чэпчэки таҥаскытын таҥнын, реклама кэнниттэн сэрээккэлиэхпит. Билигин реклама тохтуубут. Реклама тохтуубут. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө сырданан, оттон эппиппит эрэнэрбиппит курдук биһиэхэ студиябытыгар мэлдьи ыҥырыылаах ыалдьыппыт Валерий Готовцев сэрээккэ инструктора тиийэн кэлли. Валерий үтүө сырданан, оттон тымныы хаамай дьэ туманнаах дьабардаах тымныыбыт кэллэ, билиэн холобура хасыр дуһуктаат даҕаны киһи дьахтарыттан, сааһыттан, эр киһиттэн тутулуга суох бастаан туран баран хайдах уһуктуохтааҕай кини. Эмискэ ойон туруохтаах төбөтөр аргайтык туруохтаах. Хамсанан, имсэнэн. Мин тох бэйэбинэн кэпсиим, хатта мин хайдах турабын. Мин обычно будильник турарааччыбын. Уган баран уже били этим ханым үөрүмүт буолан будильнигин нина уһуктан кэлэм. Угуннум. Онно бэйэбэ ханыыбын, оо, ичей күн буолан булуохтаах. Туора ичей күн кэлэрэ дуу, туох күн кэлэрэ дуу. Бэйэбэр хайдара испэр настройкаланамын онно аныыбын. Испэр үс күн даҕабын. 1, 2, 3 жатыруох канада дибин онно туран кирем. Бүттэ. Мичэрдээҥин. Аха, онны били кыратык то настройка алыс наһаа әл дәл тахана ме хаччата ол хемаланы бәбір инежен тохтуун 1, 2, 3 жатырар күн хагаланна дим. Отчутугар киһи бастаан ханаатын жарыстанар. Настройка. Настройкаланаган. Обязательно настройкаланаган. Үчүй күнү кэтээр булан. Жона күндү көрөөччүлэрбит билигин эһиги Валерий көрдөрөр камсаныыларын үтүктүн диэн ыҥырабыт. Дьэ, хамсаныыларбытын аргыы аалыкка. Маннык турабыт, дьэ бастаан көбүс көнүтүк олох чиккээн турабыт. Түспүтүн мөтөтөбүт. Ŋaахпын бэйэмдэ кытардабын, кииммини кытардабын. Бартон хомоннум, онно лимин маннык. Эннигэ холбаан бараммын аргыы айдык дебебин тыыллаабын асыдар гутурбуки. Көбүс көнөтүк олох көбүс көнөтүк төбөҕүн иннин диэки анньаҕын илиигин кэннин диэки. Уонна олох күскэ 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 анньаҕын анньаҕынан. Дьэр уҥа диэки оҥойон көрөҕүн. Хаҥас диэки оҥойон көрөҕүн. Тыыллаҕын онтон уунан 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 аллара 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 илигин оп тириэрдээтихтаахын маны төһөнөн үчүгэй аллара тиийэр оччонон үчүгэй Мантык ууннардын онтон иккистээн өрөнньөн таһардын онтон уҥа диэки көрөбүн эргиэбин күүскэ төһөнөн ыраах эргиэбин оччонон үчүгэй онтон уҥа өттүгэр атахпын көннөрөн баран ол өттүгэр урабын онтон өссө биирдэ ылабын өрөнньөбүн чиккэйдим ыллахми хаҥас өттүгэр эмиэ уураххалыы улаххалыы уонньабын анньабын тириэрдэбин бурдук тиһэнэн арылара тириэрдэбин оччонон үчүгэй онтон икки упражнениябын уҥа илиибин өрө көтөҕөбүн бурдук атахпын кэҥник туруордум уонна тиэр анньабын тиһэнэн ыраах анньабын оччонон үчүгэй уттуҥ олохпуттан ылламын өссө күскэ өссө тиэрэ тардабын онтон хаҥас илиибин ууннум уонна эргиэбин хаҥас өттүгэр күскэ күскэ төһөнөн ыраах эргиэбин оччонон үчүгэй онтон ыллым бэйэбин төттөрү аны кууһабын аны өттүгэр өйдүөм эмиэ ырааххалла төһөнөн ыраах эргиэбин оччонон үчүгэй онтон биир өттүгэр хаҥас илиибин өрө катахтым ырааххалла оп тиэрэ таттым Ууннары тардыы. Ууннары тардабыннар уха таһатыбын кыратык оп өрө көрөбүн ол диэки онтон муддуга эмиэ уҥа таттым уонна ырааххалла эмиэриэбин тэһэн ыраарыйабын оччонон үчүгэй Оксе. Көрөөччүлэр тэҥҥэ үтүктэ олорор буолуохтаахтар. Таламарамына ми бэйэбин ырааххалла куһабын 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 О, ити дүйэхэтти мини миттим, аны билен атахтар бар киирэ. Атахтар бар киирэ бэрэ үстүмэтеттим кыратык тура тэбим уддук. Турдум, онтон уҥа өттүгэр киэҥнэ хардыылыбын. Оннуҥ өттүгэр ийэм бараммын аргыы айдык. Аллара тэбин, илиибин холбаатым, онно олоро тэбин 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Онтон уҥа илиибин ырастым, ол дик ыраххалла. Хаҥас илиибин аллара дик эридим, иэччэхпин эридим. Онноллара тэбин, бытааннык аргыы айдык күскэ тэнэн аллара тэбин, хаччанан үчүгэй. Онтон ыллым, атахтарбын иэччэҕин күскэриэбин, испин көннөрдүм. Ытыспын олбаатым уонналлара тэбин. Бу поза всадника диэн ааттанар. Үчүгэй баатым уонналлара. Төһөнөн аллара иэччэххин арыйан түһэҕин, түс күммүтү таҕын көннүтүк түһэҕин, оччонон үчүгэй. Онтон ылабын, атахпын оп, уонна өрө көтөҕөн баран, носочка 5 секунда мен тутан турабын. 1, 2, 3, 4, 5. Онтон атахпын эрийэбин муддук. Кыпсыччы туттан бараммын, сиспин көннөрөн бараммын, эмиэ олоробун. Ол кутук. 1, 2, 3, 4, 5. Онтон хаҥас илиибин индиги бердим. Уҥа илиибин ханныбын күскэ арыйдым. Үөһэ күрүк оҥордум. Уонналлара өтөбүн аҥара тахпа. Тутан турабын эмиэ 5 секунда. 1, 2, 3, 4, 5. Доҕолери. Хат, ити көрдүк. Ана, ана хаҥас өттүгэр оҥоруохтаах, нэннигжи. Уҥа өттүгэр оҥорбукуна, оҥоромун дуу, или тохтугун дуу? Тоҕором бис. Оҥорон Тоҕорух кайначча. Аны биир өттү барабыт. Уҥа өттүгэр оҥордубут, билин хаҥас өттүгэр. Эми бурдук киэҥне хардыылаатым. Испин көннөрдүм, олох аллара диэки көбүс көндүк түһэбин, түспүн өттүм, оллоро түһэбин. Олоро түһэбин 5 секунда. 1, 2, 3, 4, 5. Иэччэхпин эрийдим, хаҥас илиибин арастым, уҥа илиибин аллара түһэбин. Олоро түһэбин. 1, 2, 3, 4, 5. Доҕолери махтанабыт. Кэти көрдүк. Бүгүн асырда кэлэн эмиэ көрөөччүлэрбитин сэргэхситэр. Бири аалла. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн Саха Республикатын народнай артыыһа, Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо үгүс ыллам ырыа ааптарда ааптара ырыаһыта Аркадий Михайлович Алексеев бүгүн өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх күнэ онон биһиги Саха телевидениетын аатыттан эҕэрдэбитин ыытабыт уонна олортон биирдэстэрэ биир бастыҥ ырыата Саха үҥкүүтэ ол эбэтэр Якутяночка ырыа быйыл биэһин үбүлүөйдээх сыла. Билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Саха үҥкүүтэ бука барыбытыгар ийэлии чугас, ханна да киирдэхпитинэ киэҥник биллэр уонна ис-иһиттэн ураты кэрэ эйгэлээх ырыа. Норуодунай поэт Сэмэн Данилов бу хоһоонун сахалартан бастакы идэтийбит балеринаҕа Евдокия Степановаҕа анаабыта. 1972 сыллаахха ол кэмҥэ эдэр ырыаһыт уонна ырыа айааччы Аркадий Алексеев саха үҥкүүтүн ырыа гынан таһаарар. Маҥнай утаа улахан поэт хоһоону буоларын быһыытынан киниэхэ бэйэтигэр иһитиннэрэн көрөргө санаммытым, диэн Аркадий Михайлович ахтар. Киниэхэ дальшата бара сылдьыбытым. Ону буоллаҕына байааммын үчүгэй өйдүү сылдьабын уонна ол иһитиннэрдэҕим дии. Ону истэн баран Яркайы молодец, хата үчүгэй баайытык курдук эбит өссө. Хайдара диэрэн кэлгим аһарынныыр курдук диэтэ. Дьэ ол диэн миэхэ үөрүү буолла. Эдэр баа киһибин, эһи курдук ола эдэр киһибин. Ону буоллаҕына улахан баа киһи бити тэтимим киирэн кэллэ дьэ. Улуу поэт аатын түһэн биэрбэтэрбин диэн санаалаах ырыатын чочуйан барар. Бастаан хос ырыатын айан баран син өр бириэмэ хайдах саҕалыырын булбакка, араастаан дорҕоон таһаара-таһаара ыһыах тиэмэтигэр чугаһыннаран, дьиэрэҥкэй тиэмпэтин тутуһан үс ый кэриҥэ буолан баран дьэ толору ситэрэр. Ырыа чочуллан киэҥ эйгэҕэ тахсан үгүс дьон биһирэбилин ылар. Бастакы толорооччунан Наталья Трапезникова буолбута. Онтон 1976 сыллаахха Дьокуускайга Дни литературы и искусства России диэн тэрээһин ыытыллыбыта. Онно Сэбиэскэй Сойууска аатыра сылдьар ырыаһыт Маргарита Суворова ыалдьыт быһыытынан кэлэн Наталья Трапезникова бу ырыаны ыллыы турарын көрөн, сөҕөн-махтайан бэйэтин репертуарыгар киллэрэр баҕа санаатын этэр. Аркадий Алексеев ырыата буоларын билэн баран, ааптардыын көрсөргө сананар. Дьэр буолла эттэҕэ дии, мин үөрдэм токо сахалыыллыыр дуо диибинэ. Суох, перевод татаары гынар диэтэ. Дьэ ол дьылҕабыт ол үчүгэйиттэн эбит, онтон буоллаҕына тиийэн ол Леонид Ербиневчентэмин көрбөтөх киһим, өлбүтэ ыраатта. Бу киһи буоллаҕына поэт международник диэн Москваҕа олорбут киһи. Ол мин ырыабын буолбатах, омук да английскай тыллар омук ырыаларын элбэхтэ переводтаабыт киһи буолар. Миэнин ылан буоллаҕына, дьэ бу биһи ырыабытын Hemen дайылап сахын күтэ диэн буоллаҕына якутский танец диэн переводтахха хоһ дэбэбит. Кини буоллаҕалар даҕаны якутянишка диэн танцевальнай ритмҥэ чэпчэки көтөн эрэр курдук көҥүл санаа кыымын курдук диэбит курдук ырыаны музыкатын айан таһаарар. Ол онтон саҕалаан Сэбиэскэй Сойуус үрдүнэн Якутяночка диэн ырыа киэҥник тарҕаммыта. Маргарита Суворова төһө да Саха сиригэр улахан сыһыана суоҕун иһин сүгүрүйээччилэрэ кинини таптаан Якутяночка диэн ааттыыр буолбуттара. Олоҕун тиһэх күннэригэр диэри кини саха норуотун үрдүктүк тута уонна үтүө тылларынан ахта сылдьыбыта. Якутия для меня – это моя малая родина. Я не знаю, во мне ведь, так сказать, все-таки течет какая-то якутская кровь. Ну, может быть, это смешно, но так оно и есть. Но я всегда говорю, что я якутка, потому что, вернее, люди говорят, что я якутка, я не спорю. Мне, я считаю, что это мне большой комплимент. Саха үҥкүүтүн аан дойду үрдүнэн үгүс киһи ыллыыр. Күн бүгүн араас тэрээһиннэргэ Саха сирин билиһиннэрэр соруктааҕын, биһиги сахалар, нууччалыы эттэххэ визитнай карточкабыт, тумус туттар ырыабыт буоларын бары да киэн тутта этэбит. Аныгы тэтимҥэ тупсаран таһаарыы да түгэннэрэ үгүстэр. Ааптар ону утарыласпат, ыччат бэйэлэрэ сөбүлүүллэринэн ыллаатыннар ээ, диэн сэмэйдик хоруйдуур. Аркадий Михайлович бу ырыата бион сыл тухары уостан уоска ылланан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, дьиҥ үйэлээх ырыа буолла. Хата бу ырыам арыйан инники күҥҥэ киирдэ диэммин дьоллоох иһинэн ааҕынабын. Дьол диэн өттө түгэн диэхинибин. Дьол уонна куруутун мэлдьи күннэри-түүннэри эккирэтэ сылдьар буолбатах. Киһи дьылҕата, киһи олоҕо диэн барыта түгэннэртэн тутуллар эбит диэн бу сааһыран иһэммин оннук холобура мин өйдөбүллээх буоларбыт. Өссө да саха үҥкүүтэ элбэх дьону түмэр, көлүөнэлэри холбуур норуот тапталлаах ырыата буолан үйэлэр тухары дьиэрэйиэ турдаҕа. Онтон быйыл Аркадий Алексеев 85 сааһын бэлиэтиир улахан үбүлүөйдээх кэнсиэрэ буолаары турар. Ол онно Опера уонна балет театрын улахан сыанатыгар үйэлээх ырыалары кытта бииргэ саха үҥкүүтэ эмиэ ылланыаҕа. Аскалон Семенов, Илья Жираев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, бу күннэргэ Время пенсионер, пассионеров диэн IT-паркаҕа номнуо ахсыс төгүлүн ыытыллар форум буолан ааста. Манна новаторство диэн дьон санаатын үллэстэр былаһаакка билиҥҥи кэмҥэ уһулуччу суолталаах ыйытыктары ырыттылар, ону таһынан аныгы үйэ уустуктарын быһаарарга анааларын үллэһиннилэр. Билиҥҥи кэмҥэ пассионарийдар диэн дьоннор пассионарность диэн өйдөбүл дьоҥҥо киириэхтээх диэхнэбит. Онно то биһи бу форумҥа ырытабыт, ыҥырыылаах дьоннору кытта. Онно то араас форматтаах мен форум иһигэр тэрээһиннэр бааллар. А то манна кыттааччылар диэн биэлэр интэриэстээх дьоннор араас тэрилтэттэн кэлэллэр, араас нэһилиэктэртэн да кэлэллэр, уонна тукса Дьокуускай куораттан буолаллар, үөрэх тэрилтэлэриттэн студеннар, үлэһиттэр эмиэ кэлэллэр. Уонна то уопсайа сыл ахсын где-то точно сүүстэн тахха киһи кэлэн ааһар. Вот, онно то бу площадка буоллаҕына бэйэтэ били интеллектуальнай өттүгэр дьон хайдарын курдук саҥа билиини, саҥа көрүүнү ылынарыгар оҕолор площадка буолар. Ол иһин онно оннук эттэххэ бэлэмнээх интэриэстээх дьоннор кэлэллэр. Ону өйдүөххэ наада. Бу курдук форумнартан кыттааччылар эдэр көлүөнэ даҕаны ыччат туга ханганы хонуну бээлэргэр түмүк оҥостон хайдаларга баҕарабыт. Сотур кэминэн иккис нөмердээх Дьокуускай куорат оскуолата быйыл үбүлүөйдээх 15 сыллары кэлэн ыалдьыттыахтара. Билигин кылгас реклама. Үтүө тыллары тулаҕытыгар күндү саха телевидениетин көрөөччүлэрэ, саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Сарсыардаттан саҥа күҥҥэ махтанан бу күнү саҕалаан диэн ыҥырабыт. Тулаҕыт тубустун үөрүүттэн, истиҥ сыһыантан уонна эйэҕэс мичээртэн күннэтэ эһи дьиэҕитигэр сылаас эйгэ, үтүө сонун эрэ кэлэ турарыгар баҕарабыт. Бу чааска биһиэхэ бу үпкэ харчыга тургутук туһунан кэпсэтиэхпит, итиэннэ бу хотуртааҕыта сэтинньи ыйга булчуттарга аналлаах булт хокуоннаргар саҥа уларыйыылар киирдилэр, бу туһунан эмиэ ыалдьыппыт кэлэн кэпсиэҕэ. Оннуттан аҕыйах хонуктааҕыта Зимний диэн киинэ бэстибээлигэр Москва куоракка дойду тэбэр сүрэҕэр бэстибээлгэ саха киинэтэ үгүс элбэх ситиһиилэнэн кэлбитэ. Ол курдук кэрэни көрбүт диэн киинэ бу буоллун, итиэн Айта диэн киинэ буоллун, балар бастыҥ номинация хаһаайыннарынан гран-при буоланнар саха дьоно үөрэ түспүттэр. Оннуттан бу киинэ туһунан кэпсиипси сүрүн оруолу толорооччулар, продюсердар кэлэннэр сиһилии кэпсэхтэр ардадыахтара. Онон кыайыы көтөллөөх биһиги ыалдьыттарбытын сотору кэминэн студиябытыгар көрсүөхпүт, оннуттан сотору кэминэн Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар бу киинэни, бастыҥ киинэни биһиги эмиэ көрүөхпүт, истиэхпит. 12 час 20 мүнүүтэҕэ бүгүн эһиги эйгэ биэриини көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырыы хатыбыт. Көрөөччүлэрбитин бүгүҥҥү биэрии тиэмэтэ маннык буолуоҕа. Бу күннэргэ дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москубаҕа биһиги бары бииргэ диэн волонтердар норуоттар иккардыларынааҕы форумнара буолан ааста. Анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарын оҕолоругар уонна дьиэ кэргэттэригэр өйөбүл саҥа миэрэлэрэ олохтонно. Якутский фонд недвижимости саҥа сайтын ипотека туһунан кэпсэтии буолуоҕа. Бу үс тиэмэҕэ олоҕуран бүгүн эйгэ биэрии 12 час 20 мүнүүтэҕэ быһа эфиргэ тахсыаҕа. Ыытааччы Евгения Арианова. Саҥа чааспытын салгыы көрсүөх иннинэ өссө биир илдьити ааҕан иһитиннэриэххэ. Тапталлаах бырааппытын Бүлүү куоратын олохтооҕун Мякишев Константин Николаевиһы бүгүҥҥү үбүлүөйгүнэн биэһин сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит дииллэр. Мэлдьи үөрэ-көтө сылдьаргар, ыарахаттартан чаҕыйбакка ыарыыны, тумууну чугаһаппат уонна дьоллоох буоларгар баҕарабыт. Сотору кэминэн көрсүөхпүт. Дьокуускайтан эдьиийиҥ Надежда Ананина илдьитин, эҕэрдэтин ыытар. Эһиги эмиэ бу курдук суруктаргытын ыыта олорооруҥ. Биһиэхэ Томон Республика араас улуустарыттан, нэһилиэктэриттэн суруйаллар. Бүгүн түөрдэн аҕыс, 47 градус тымныы диэн этэллэр. Онон дьэ ахсынньы аам-даам тымныыта бэйэтин биллэрэн эрэр. Сорох улуустарга оттон оскуолалар бу хаһыс эрэ класстан хаһыс эрэ класска диэри үөрэммэттэр эбит. Дьэ, онон дьэ бу күннэргэ биллэн турар бытынныыларга халыннык таҥнан бэйэни харыстыы сылдьыаххайыҥ диэн барыгытын ыҥырабыт. Инньэ диэн тураммыт билигин биһиги сарсыардааҥҥы республикабыт сонуннарын көрүөххэ. Эфири Саха сирэ информационнай биэрии салгыыр. Что случилось? Дорооболорун сарсыардааҥы эфири Саха сирэ информационнай биэрии салгыыр. Дойдуга Герой күнүн көрсө киин куоракка хорсун булугас өйдөөх оҕолору чиэстээтилэр. Ыксалаах быһыы тирээтэҕинэ уолуйбакка хорсун быһыыны көрдөрөн дьон олоҕун быыһаабыт биэс оҕону хорсун быһыытын иһин диэн мэтээлинэн наҕараадалаатылар. Олор истэригэр Томпо улууһуттан Василий Степанов, Кэбээйиттэн Аневрин Алексеев, Сергей Кузнецов, Бүлүү улууһуттан Коля Максимов уонна Афоня Копырин бааллар. Маннык тэрээһини Федерация Сэбиэтэ үгэскэ кубулутан сыллата ыытар. Бу уолаттар дьоруойдуу быһыылара киһини сөхтөрөр, үтүө холобур буолар диэн тэрээһиҥҥэ бэлиэтээтилэр. Патриотическай иитии, хорсун быһыылы көрдөрүү уонна дойдуга бэриниилээх буолууну көрдөрүү хаамай тыҥааһыннаах көмө билигин кэлэн турарынан сибээстээн Бу герой оҕолору билэтээһин мин санаабар суолтата олус улахан. Иэдээҥҥэ түбэһиилэригэр бириэмэтигэр баар буолан халлыбакка, куттаммакка кэлэн улахан киһи да буоллун, оҕо да буоллун быыһаан кинилэр бэйэлэрин үтүө холобурдарын көрдөрдүлэр. Сосновой буор лааҕырга анал байыаннай операцияҕа кытта сылдьар саллааттар оҕолоругар анаммыт Саҥа дьыллааҕы смена салҕанар. Уон күннээх сынньалаҥҥа анаан тэрийээччилэр бэрт интэриэһинэй культурнай программаны бэлэмнээбиттэр. Ону сэргэ бу кэм устата оҕолор доруобуйаларын чэбдигирдиэхтэрэ. Уопсайынан ыҥырыллан барбыт дьон дьиэ кэргэттэригэр республика салалтата үгүс көмөнү оҥорор. Ол иһигэр төрөппүтэ байынай операцияҕа барбыт оҕо оскуолаҕа босхо аһыыр, уһуйааҥҥа сылдьар оҕолоох буоллаҕына усунуостан босхолонор. Итиэннэ лааҕырга сынньанар путевка эмиэ босхо бэриллэр. Күнэй оҕолорго араас саҥа дьыллааҕы утренниктар, араас квиз оонньуулар, күрэхтэһиилэр, хэп уонна адвент календарынан кинилэр күн аайы бу араас заданиялары толороннор бүтэһигэр кинилэр туох ылыахтаахтар корзину с подснежниками ньургуһуннаах корзинаны булуохтаахтар диэн хэп задание быһыытынан. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Кыталык Россия Түлээх народнай ансаамбыла норуоттар культураларын нэһилиэстибэтигэр анаммыт сылы бэрт таһаарылаахтык түмүктээн эрэр. Бу дьылга биир дьоһун ситиһинэн фольклор уһуйааччыта Светлана Никитина ааптардаах Дуорай диэн бырайыагынан Ил Дархан гранын сүүйдүлэр. Бу бырайыак иитинэн сахан күүтүн доҕуһуолугар төрүт инструменнар оруоллара диэн темаҕа төгүрүк остуолу Аллараа Бэстээххэ Олоҥхо дьиэтигэр тэрийдилэр. Даҕатан эттэххэ, кыталыктар бу күннэргэ Москваҕа Саха сирин күннэригэр кытталлар, ону таһынан байыаннай дьайыыга бааһыран эмтэниини ааһар биир дойдулаахтарыгар кэнсиэр көрдөрүөхтэрэ. Киэн туттар киһибит Руслан Габышев үлэтин-хамнаһын тула холобур билигин мин хамсааһын күүскэ таҕыстааҕа эригэр. Онон буоллаҕына бу тыыннаах доҕуһуол, бу дьиҥнээх уу сахалыы дорҕоону көрдөөһүн, уу сахалыы дорҕооҥҥо бу сигэни миһаныахпар хореограф быһыытынан эттэхпинэ наһаа элбэх үлэ барда дии. Үүммүт нэдиэлэ үлэҕэ хамнаска таһаарлаах буоллун көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн оттон икки частаах эпиирбит устата биллэн турар араас тиэмэҕэ ыалдьыттар кэлэннэр бэйэлэрин санааларын үллэстиэхтэрэ, сонуннарын кэпсиэхтэрэ. Олортон биирдэстэрин билигин биһиги көрсөбүт. Үпкэ-харчыга тургутук диэн тиэмэнэн кэпсэтини ыытыахпыт. Ол курдук, Киин баан Саха сиринээҕи салаатын төлөбүр отделын салайааччыта Тимур Григорьев биһиэхэ ыалдьыттыыр. Тимур үтүө сарданан. Бу ото биһи элбэхтэ истэбит бу финансовай грамотность туһунан киһи бу үп харчын сөпкө хайдах туттуохтааҕын уонна туһаныахтааҕын туһунан диэн бу анаан-минээн бу күннэргэ тургутук тест зачет буола турар эбит. Арассыыйа үрдүнэн бартынан. Бу биһиэхэ оттон эмиэ бара турар дуу, туох сыаллаах-соруктаах, хайдах быһыылаах? Бу тургутук биһиэхэ бу республикалар буола турар. Биремитин буллаана срогу хавата ахсынньы 18 күнүр дылы болар. Онны буллаана дьон барыта кыттыан хөп. Холобур оскола үйренәчилер басты класстан сагалаан эми кыттыахтарын хөп. Онно бу тургутукка буллаана элбэх тема киирер. Холобур кыра хайдах каччы хантан кэлэрин быһаарар, хайдах кынан хөпкө каччыгын мунньан туһаныаххын хөптен темалар. Ону кытта холобур үлэһит дьоҥҥо элбэх кредитование, страхование, пенсия, налог туһунан элбэх тема киирэр. Онно холобур пенсия тахсыбыт хаастаах дьоннор эмиэ кыттыахтарын сөп. Онно самай интэриэһинэйэ бу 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 быйылгы тургутукка буоллаҕына оҕолорго туспанаан маннык интэриэһинэй үчүгэй хартыынкалардаах иин тиэс оҥорбуттар. Онно буоллаҕына дьиэ кэргэҥҥин кытта мустан бары бииргэ биир тиэһи туруоххутун сөп. Ол семейный зачет диэн баар. Ол сайтка киирэн регистрацияланаҕын, онно талаҕын личный эбэтэр семейный зачет диэн. Бу финансовая грамотность диэн кэлин Россия орох регионнарыгар дии биир сүргөтерме боскулларга киирэн турар дии. Оннуттан биллэн турар биир сүрүн сыала хоруга диэн бу ыччаты, оҕону эдэр сааһыттан хөпкө хаччаны туттарга, хачча ханта кэлэрин билэргэ, онтон даҕаны атын ньымалары тобулларгар туһаналлар буолла. Туопсудан эттэххэ, бу Россиядынан улахан үлэ буола турар. 2017 сылга саҕалаан стратегия повышения финансовой грамотности диэн үөскээбитэ. Онтон биһи республикатыгар буоллааны былырыҥҥыттан 2021 сылтан региональный бэйэбит программабыт киирбитэ. Ол үбү хаччыны сөпкө туһанарга дьон сөпкө туһанарын туһунан. Онно буоллаҕына региональный центр компетенции диэн тэриллибитэ. Онно буоллаҕына элбэх правительство, олохтоох салалталар, министерстволар, онно мин үлэлиир тэрилтэн Банк России эмиэ улахан кыттыыны ылар. Онно бу уопсайынан эттэххинэ билигин сайдыы олус түргэнник буола турар. Ол иһин күн аайы холобур хаҥа финансовай инструмент, төлөбүр көрүҥэ киирэн иһэр. Ону барытын өйдүүргэ, ону үөрэтэргэ ыарахан киһиэхэ. Ол иһин бу киһиэхэ анаан бу государство көмө киллэрэр бу үөрэҕинэн. Онно тугу эбиэхпин баарабын холобур билигин төлөбүрбүт буолаан уу хаччына эрэ буотах араастаан билин буола турар. Интернет нөҥүө, карточканнан, онно өссө араас аныгы туохтар киирэн иһэллэр. Валюталар. Ону кытта билигин түөкүттэр элбээтилэр. Били интернет, оны телефон нөҥүө дьону араастаан араас-араас албаһынан киирэн элбэхтик албынныылар. Ол иһин ону барытын киһи бэйэтэ өйдүөхтээх, хайдах билиэхтээх. Хайдах мин буолахха бу хаччыбын үппүн хаччыбын хөпкө туһанан, хөпкө вклад талан, хөпкө нолоппун төлөөн, онно холобур интернет нөҥүө хөпкө эми төлөбүр оҥорон хайдах бу олоруохпун наада диэн туппутунар. Ол иһин бу маны кытта бу барыта сибээстээх. Оттон республикабытыгар холобура киэҥ хабааннаахтык араас программаларын бу үөрэтии, такайыы диэн инник сүбэ сүбэлэр даҕаны ыытылла тураллар. Оннуттан ити программалар тустарынан эттэххэ. Ол программа араһа элбэх ол биһи тэрилтэбит буоллаана ол координационный советка киирэр. Вот, онно ол холобур оскуолаттан саҕалаан оҕолору үөрэтэллэр. Билигин буолла оскуола сүрүн программатыгар былыргыттан уже финансовая грамотность диэн урок киирбитэ. Вот. Онно то уопсайынан бу холобур Россия үрдүнэн тургутук буола турар. Манна буоллаҕына биһи рейтингмит кыра пока что. Ол рейтингмит диэн кыттыах саана диэн. Кыттыах саана. Ол иһин бу күндү көрөөччүлэр иһин барыларын хасса кыттан иһин диэн көрдүөхпүн баарабын. Ханна хайдах кытталлары ити? Онно буоллаҕына интернекка finzачет.ru диэн сайт бар. Ол сайтка боростуойдук регистрация ааһан баран уже кыттыахха сөп. Ону били дьон сааһыттан тутулуктаах били вопростар бэйэтэ анаан биэрэр. Онно саамай туһалааҕа холобур сыһа питтээбит буоллаххына кини бартын быһааран үөрэтэн биэрэр сайтка. Онно кыттыбыт дьоҥҥо сертификат, анал сертификат биэрэр. Оту төһө уустугуй ол тургутук холобура? Хас ыйытыылааҕый дьэ? Ол сертификаты мунна миэхэ тугу биэрери холобура? То боппуруоһа араас-араас. Холобур, бастакы класс үөрэнээччилэрэ туспа набордаах, онтон үлэлиир дьоҥҥо туспа. То сертификаты боллааны электронно келер. Эн аккын суруйар, суруйан онно ону именной сертификат келер электронно. Бэҕэр түмүк остур буллан, төһө билер эйпин иди. Мен эми арастан бэйэм ааһан көрбүтүм. Өссө холобур үлэһит дьоҥҥо икки уровеннаах продвинутый уонна базовый. Онно ол продвинутый уровеньҥа элбэх пай формула ин бары булуон. Элбэх пай туох уустук темалар бааллар, финансовый инструменттар, холобур инвестиция туһунан бар. Ситуацияны. Ситуация. Олохтун улар ситуациялар бааллар. Онно холобур түөкүттэр тустарынан элбэх туох бар. Холобурдар, хайдах гыныахха диэн. Онон фин грамотно тотитебит сайпытатын? Финзачет.ру диэн. Финзачет.ру диэн сайка кирэҥҥэ тэһэгэ бу үп харчы тургутугунааһын диэн ыҥырабыт, төһө билэр эбиккити, онуттан оҕолоргутугар тус бэйэҕит эмиэ бу араас түһүмэхтэринэн тургутугааһыаххытын сөп. Оттон Сунтаар улууһугар билигин тиийэбит уонна Сунтаар улууһа биир саамай дьэ элбэх ааҕааччылаах ааҕар улууһунан биллэр. Онон ааҕааччылар таптыыр хаһыаттарын үлэһиттэрэ бэйэлэринэн бу кэлбиттэрин туһанан тыл туһанан ирэ-хоро кэпсэттилэр, хаһыакка даҕаны суруттардылар, эбиитин соһуччу бэлэхтэри дьоҥҥо-сэргэҕэ туттардылар. Ольга Захарова бэлэмнээбит сюжетын билигин көрүөххэ. Сунтаар кырдьаҕас ыала Егоровтар өйдүүллэрин тухары мэлдьи Кыым хаһыаты сурутан ааҕаллар. Валерия Макаровна сааһын тухары бытовой кэмбинээккэ иистэммитэ, кэргэнэ Уйбаан Бөтүрүөбүс оптуобус суоппара. Киэһэ үлэттэн кэлээт, былдьаһыгынан хаһыаттарыгар түһэллэрэ. Кыымнар кинилэргэ бэйэ-бэйэлэригэр уонна хаһыакка тапталларын, бэриниилэрин иһин соһуччу бэлэҕи туттаран үөртүлэр. Кыым хаһыатыбын улахан баай этэ. Маннык онтон мин кыччаабыт дии. Кыым хаһыаттан сөбүлээн ааҕарым диэн тыа олоҕун суруйаллар, уонна ыал олоҕун суруйаллар. Он рубрикалары сөбүлээн ааҕабын. Саха тылыгар, сахалыы саҥаҕа улахан болҕомто ууруллубут кэмигэр хаһыат, телевидение тыла холобур быһыытынан тутуллар. Сунтаар олохтоохторо тылга ураты сыһыаннаахтар уонна ирдэбиллээхтэр. Мин абааһы көрөр тылларым өттүтүгэр диэни өттүгэр диэн иллэхтээхтиибин, балтытыгар диэни балтыгар диэн онно ыллыгыт, ыллыгытый, биэрдигитий диэн тылларына элбэхтик киирэн ити оҕобутоннон ура барымта. Билигин ити ордук чуолаан бу Кыым уонна гуманитарнай чинчийии институтун күүстэринэн сахатытыы бэлитикэтэ бара турар. Сыыйа бу дорҕоонунан сахатытыы буолбакка тылбаас киириэхтээх. Холобура наука билим диэби курдук, предпринимательство урбаан диэби курдук. Сөп онон ити өттүгэр биһиги учуонайдарбыт даҕаны бу Кыым үлэһиттэрэ даҕаны биһиги аймахтыы түүр омуктарбыт холобурдарын туһаналлар, кинилэр тылларын эмиэ туһаналлар. Сөп онон кэнэҕэһин биһи били туракта ев телефон дииллэрин курдук сиэп төлөппүөнэ диэхпитин наада. Көрсүһүүгэ Кыым хаһыат эрэдээктэрэ Иван Гаврильев уонна суруналыыстар ааҕааччылар ыйытыыларыгар хоруйдаатылар, санааларын иһиттилэр. Улууска дьиэ кэргэн сылынан хаһыаты сөбүлээн ааҕар сурутар ыалларга Леонид Ефремович, Раиса Вакумовна Семеновтарга, биэс оҕолоох Оксана Мосоваҕа уонна Артемьевтарга бэлэхтэрин туттардылар. Ото бу Бүлүүннэн, Үөһэ Бүлүүннэн, Ньурбаннан айаннааммыт буһумтар биһиги бүтэһик пууммут. Хаһыаты урутар киһини көрдүҥ даҕаны, кыымы урутар киһини көрдүҥ да бэйэҥ киһин курдук андыгына. Чуп-чугас аймаххын көрдүк курдук үөрэ көрсөҕүн. Холобур бу билтекеҕэ көрүстүбүт манна. Наһаа үчүгэй эҥин араас үтүө баҕа санаа боҕун эттилэр. Хаһыат менеджерэ манна тута сөрөөн чэпчэтиилээх сурутууну тэрийдэ. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Ольга Захарова, Радомир Сергеев. Ити курдук Сунтаарга ыытыллыбыт тэрээһин туһунан биир идэлээхтэрбит кэпсээтилэр. Онтон билигин Эҥсиэли хочотугар тиийэ түһүөххэ. Нам улуустааҕы биһиги филиалбыт маннык сонуннаах курдук саҥа дьылы, саҥа дьиэҕэ диэн оттон биһиги этэргэ норуот өс хоһоонун билэбит, истэбит. Нам улууһун Таастаах нэһилиэгэр алта ыал саҥа дьылы саҥа дьиэҕэ көрсөр түгэни үөрэ-көтө кэтэһэ күүтэ сылдьар. Бу туһунан биһиги биирдилээхтэрбит кэпсииллэр. Хаарбах туруктаах дьиэ бырагырааманан Нам улууһун Таастаах нэһилиэгэр 360 квадратнай метр иэннээх сырдык бэйэлээх саҥа дьиэ олохтоохтор үөрүүлэригэр дьэндэйдэ. Саҥа сылы алта ыал сырдык сылаас дьиэҕэ көрсүөҕэ. Дирекция жилищного строительства үллэстэ, министерстволар үллэстилэр. Уонна хаамай сүүрүүтүн баһылыкпыт Егор Панкратович сүүрдэ. Миэстэтэ быһаарыллыыта иллэрээ сылтан иллэрээ сыл сыл аҥарыттан үллэспиппит. Бастаан Аңардан оҥорорбут диэн баран биир уопсай гына холбуохха площада 25 сотой буоларын гына ситиһиэххэ диэн үлэлэспиппит. Онно дьиэ бу маннык проектаах буолар диэн проектааммыт эрдэ проегын ыытан сөбүлэҥин ылларан үлэлэспитэ. Нэһилиэк аҕа баһылыга Егор Лиханов сүүрэн-көтөн, хаарбах туруктаах дьиэлээх ыал программаҕа хапсан үөрүүлэрэ муҥура суох. 2016 сылга олорор эрдэ диэбит аварийнай буолан биһи баһылыкпыт Егор Панкратьевич программаҕа киирсэн 2024 сылга киириэхтээх туохпутун батын дөкүмүөнү бартын эккирэтэннэр бу быйыл апрель бүтэһигэр май хаҥатыгар бастакы сыбаайата түһэн бу биһи дьиэбит алта квартиралаах дьиэ үлэҕэ киирээри турар. Биһи олор үөрүүбүт муҥура суох. Манна икки ыал элбэх оҕолоох ыаллар бааллар. Онна дьиэбит таһыгар бу барыта бар благостроеннай туох ванната туалета барыта баар бу көрөргө курдук. Онна таһырдьа оҕо площадката барыта баар. Ону биһи бэйэбит ийэлэр бары түмсэммит, көмөлөһөммүт бу подрядчиттарбыт эрэн көмөлө утары бараммыт бэйэбит бартын краскалаан оҥорбуппут. Дьиэ бырайыага ааспыт сылтан саҕаланан быйыл күүстээх үлэ ыытылынна. Саҥа дьиэни «Перспектива» хампаанньата тутан, таҥан таһаарда. Биһи улаатта бу дьиэни бу быйыл туттубут 2 сылга. Вот переселение программатын чэрчитинэн. Бу дьиэбит былаана полностью тас дьиэ буолар, монолитный каркасная конструкция, полностью благоустроенный, автономное отоплениелаах, гааһынан барар, уонна ванна, туалет иин барыта бар. Билигин дьиэҕэ олохтоох угуту тардыы үлэтэ бара турар. Сотору кэминэн күүппүт ыаллар саҥа дьиэни иччилиэхтэрэ. Бу курдук хас нэһилиэк ахсын үтүө хамсааһыннар үксүү турдуннар. Сардана Дагизова, Дая Барашкова, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэр, үтүө тыллары тулаҕатыгар, биһиги студиябытыгар үөрэн-көтөн туран, үөрүүлэрин тэҥҥэ үллэстэн туран, ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Дьэ, бүгүн үөрүүлээх сонун, ол курдук Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх оскуола быйыл 85 үбүлүөйдээх сыла, онон биһиэхэ, биһиги студиябытыгар учууталлар кэлэн ыалдьыттыыллар. Билиһиннэрэбит биир-биир, ол курдук иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа уһун 5 сылын ыытыллар тэрээһиннэр тустарынан кэпсии-ипсии бүгүн биһиэхэ ыалдьыттылар Дьокуускайда иккис нүөмэрдээх национальнай политическай орто оскуола директора Василий Владимиров. Үтүө сырда. Үтүө сырда. Дьокуускайда иккис нүөмэрдээх национальнай политическай орто оскуола директоры үөрэх хаачыстыбатын солбуйааччы Валентина Попова уонна Дьокуускайда иккис нүөмэрдээх национальнай политическай орто оскуола директорын солбуйааччы Маргарита Заболоцкая. Үтүө сырдынан эҕэрдэлиибит уонна Василий Михайловичка бастаан тыл биэриэххэ. Эҕэрдэ тылгын уонна тон оскуола бүгүҥҥү үлэтэ хамнаһа уонна биллэн турар историятыттан кыратык искэмтэн. Үтүө сырдынан. Онтон биһиги оскуолабыт биир саха сиригэр уонна Дьокуускай куораппытыгар маҥнайгы саха оскуолата буолабыт. Уонна 30 тыһыынчаттан тахса выпускниги итэн таһаарбыт республикабытыгар саамай улахан оскуола буолан олоробут. Оннук уонна түгэнинэн туһанан этэргэ дылы туох диэн биһиги выпускниктарбытын, төрөппүттэрбитин, учууталларбытын, оҕолорбутун бу оскуолабыт 85 сылынан эҕэрдэлиибин. Бастатан туран уонна кыратык историяттан кэпсии булаха биһиги оскуолабыт бу тоҕо ыйталлара буола тоҕо кырдьаҕас оскуола 85 эрэ сааһа буолла диэн. Онно тиэмэтэ биһи оскуолабыт 10 класстаах буолуоҕуттан ылата ити ааҕыллыбыт дата буолар. Онон 1937 сыллаахха саха түөрт начальнай оскуолаттан саха класстарын хомуйан маҥнайгы саха оскуолата арыллар. Онно 100 оҕолоох оскуола буолар. Онон бастакы директорынан Мигалкин Георгий Михайлович үлэлиир. Уонна 1904 сыллаахха 15 выпускниги таһаарар. Онтон 1966 сыллаахха биһи оскуолабытыгар бастакы математическай физмат класс арыллар. 1994 сыллаахха биһиги маҥнайгы президеммит Михаил Ефимович Николаев укааһынан политехническая оскуола буолабыт. 2000 боһотурутааҕыта 2000 сыллаахтан биһи оскуолабыт автономнай оскуола буоллубут. Билигин оскуолабытыгар 2011 оҕо үөрэнэр, 130 учуутал, уонна коллективтар 192 бит. Үлэлии сыаларабыт, оҕону бары өттүнэн, этхаан өттүнэн, научно-практическай конференциялар да буолун, Ити те партнер таһымнаахтык үлэлии олоробут. Ол туһунан Икки оскуола ыытар үлэтин бу республика таһымыгар даҕаны, республика таһыгар даҕаны ситиһиилэринэн эмиэ билэбит, истэбит. Алгыттан бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт ону иһитэрэн Владимир Михайлович кэпсээтэр. Бу юбилей чэрчитинэн араас таһымнаах тэрээһиннэр буолан аастылар. Ахсаҥ Ниман күнүгэр декадабыт онус профильный класста сүрэхтэнилэриттэн хаҕаламмыта. Онтон оҕолор, төрөппүттэр, учууталлар иккардыларынан волейболга, баскетболга күөн көрсүһүүлэр буолбуттара. Оҕолорго анаан дуомакка, хаахмакка, скалолазанияҕа күрэхтэһиилэр буолбуттара. Ахсынньы бэһис күнүгэр выпускник хайдах олороҕун диэн тематическай класс чаастара буолбуттара. Онно үрдээҕин оҕолор интэриэһиргээбиттэрэ, выпускниктар кэлэн бэйэлэрин олохторун, ситиһиилэрин, оскуолатааҕы сылларын ханаан ахтан ааспыттара. Манна дьин эттэххэ холобура быйылгы үөрэх дьылыгар 2011 оҕоттон 600-тэн тахсата выпускник төрөппүттээх 130 педагогическай педагогтартан 14 эмиэ второй школа выпускнига. Кинилэр буолаллар буллаҕа дии. Биһи оскуола историятын, үгэстэрин утумдааччылар, оны илдьэ сылдьааччылар. Валентина Валентиновна тылы биэриэххэ, оттон бүгүҥҥүттэн улахан тэрээһиннэр дьаһаҕаланар буолуохтаахтар. Ити үөрэммит оҕолору да буоллун, выпускниктары, дьэ. Аха, тэрээһиннэр тустар. Оттон коллегам Валентина Тина тэрээһинтэн халааты, күндүк декадабыт биһиэнэ олус үрдүк таһымнаахтык, уонна бары оскуола хайысхатынан үлэлиир хайысхаларын таарыйда. Биһиги 85 сыл устата биһиги оскуолабытын 204 выпускник кыһыл көмүс медалынан бүтэрбит. 147 выпускник үрүҥ көмүс медалынан бүтэрбит. Маҥнайгы медалиһынан буолар Колодезников Егор Михайлович, кандидат физико-математических наук. Уонна 1947 сыллаахха кини бүтэрбит оскуоланы. Онно 60 сылларга бэйэтин оскуолатыгар физико-математическай класстар арыллыыларыгар көҕүлээччилэрин биирдэстэрэ буолар. Бу сыл устата уопсайынан бары традиционнай тэрээһиннэрбитин биһиги юбилейнай датабытыгар анаатыбыт. Ол курдук 85 үтүө дьыала диэн класстарынан оҕолор уонна учууталлар творческай выставкалара 85 дьол чычаахтарынан арылынна. Уонна онус сылын туттарыллар оскуолабыт үрдүкү знага Тускул диэн бар. Бес хайысханан туттарыллар. Үчүгэй үрдүк көрдөрүүлээх учууталларга, он таһынан үөрэх туйгуннарыгар олимпиадалар, научно-практическай конференциялар, творческай конкурстар уонна спортивнай күрэхтэһиилэр кыайыылаахтарыгар. Биһи оҕолорбут ситиһиилэринэн наһаа киэн туттабыт. Оннуга. Аха, уонна бу бүтүн Россиятааҕы олимпиада, үөрэнээччилэр олимпиадаларыгар төрдүс миэстэҕэ сылдьарбытынан эмиэ киэн туттабыт. Уонна Маргарита Яковлевна махтанабыт. Дьон бу жол оскуолата уһун бес сааһа диэн үчүй баатык сурунан бу халандаардар болдун, хаҥа жыллааға тиһүнүрдэр болдун. Дьон элбэх дьонтор истэбит, бу икки оскуоланы бүтэрбиппит диэн, оскуолабытын киэн туттабыт диэн, бу дьолуна аттыыр эһиги оскуоланы бүтэрбит оҕолоргут ти. Дьоннортон кинилэр республика араас улуустарынан, нэһилиэктэринэн тарҕанан бас-көс дьобула сылдьаллар, дьэ кинилэргэ ону түмүккэ баҕа санааны онуттан ыҥырыыны эттэргит. Түмүк бу биһиги куруутун выпускниктарбытынан киэн туттабыт. Уонна самый үөрэбит диэн биһиги выпускниктарбыт куруутун бэйэлэрин оскуолаларын наһаа күүскэ таптыыллара көстөр. Сотору кэлэн оскуолаларын кэлэн көрөн бараллар, кэлэн оскуолаларыгар көмөлөһөллөр. Онно биһиги үлэбитигэр хамнаспытыгар маны бииргэ сылдьалларыттан биһи сүрдээн дьоллонута. Махтанабыт. Һырдыкка хирдиир оскуолаҕа эҕэрдэ буоллун, оннуттан кэлэн ылдьытаабыккытыгар махтанабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгы реклама тохтубут, ол кэтте көрсүөхпүт. Үүнэр күҥү түтүөтэ, үөрүү көтүү аргыстанын кэлэр кэмҥит кэрэтэ, кэрэ бэлиэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахам сир олохтоохторо ахсынньы аам-даам 12 күнэ бэнидиэнньик күн саҥа нэдиэлэ хааланна. Өссө төгүлүтү сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, олохтоох бириэмэ 8 чаас буолла, үлэҕэ, үөрэххэ бүгүн Ситиһиилээх, таһаарыылаах, көдьүүстээх эрэ күн буоларгар баҕарабыт. Салгыы саҥа күн биэриини көрүҥ, истиҥ сэҥээриҥ диэн ыҥырабыт. Роман Алексеев Ньургуйаана Ботуева эпиирбитин салгыы салайан ыытабыт. Күндү көрөөччүлэрбит эһигиттэн биһиги күүтэбит, кэтэһэбит улуускут нэһилиэккит сонунун WhatsApp-ка үллэстиҥ, онтон оҕолоргут, сиэттэргит, чугас дьоҥҥут хаарыскаларынан эҕэрдэлэрин эмиэ төһө кыалларынан ыытын биһи табылыннаҕына, бириэмэ көһүннэҕинэ эпииргэ көрдөрөммүт үөрүүгүтүн тэҥҥэ үллэстиэхпит, нүөмэр экраҥҥа уһуруллан турар суруйаарыҥ. Халлааммыт оттон биллэ тымныйдар тымныйан иһэр, таһырдьа олус диэн туманнаах, тымныы күннэр, онутун хорох улуустарга олох биэһиҥҥэ тиийэ кытта тымныйда дииллэр, онон оҕолор билиҥҥи кэмҥэ оттон дьиэлэригэр олорор оҕолор элбэх буолуохтаахтар. Дьэ, олор оттон дьиэтээҕи түбүк, оскуолатааҕы сорудаххытын барытын кэмигэр толорон иһиҥ. Хотор кэминэн оттон хаҥа дьылбыт даҕаны чугаһаата, онон сылбытын түмүктэ түмүктүү үөрэ көтөттон дьыалабытын бартын үмүртүөххэ. Бу саҥа чааска биһи кылдьыттардаах буолуохпут, ол курдук булт быраабылатыгар уларыйыылар диэн тиэмэҕэ кэпсиип сикэлиэхтэр. Оннуттан Москва куоракка ситиһинэн кэлбит Кэрэни көрбүт «Не хороните меня без Ивана» диэн киинэ продюсердар, артыыстары кэлэннэр бу сырыы туһунан саҥа таххаары турар киинэ туһунан кэпсии-ипсии санааларын үллэстэ биэриибитин түмүктүү студиятыгар кэлиэхтэрэ. Онуттан биллэн турар сюжеттар, онтон даҕаны атын ураты иһитиннэриилэр баар буолуохтар. Бука баргытыгар таһаарлаах күнү баҕарабыт, билигин сарсыардааҥҥы күн-дьыл туругун болҕойон көрүөххэ истиэххэ. Күндү көрөөччүлэрбит ГИС метео сайта тиэрдэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга температура 39 төрдүн аҕыс, күнүһүн 34-35 градус тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ сарсыарда төрдүн алта биэһин биир, күнүһүн 37-38. Соҕуруу улуустарга сарсыарда хүрбэ 4-32, күнүһүн сүрбэкки. Бүлүү бөлөххө сарсыарда төрдүн үс төрдүн аҕыс, күнүһүн 30-32. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда төрдүн биир төрдүн икки, күнүһүн 30-34. Арҕаа улуустарга сарсыарда төрдүн биир төрдүн икки, күнүһүн сүрбэ сэттэ 34. Халаман дигир улуустарыгар температура сарсыарда 33 биэһин биэс, күнүһүн сүрбэ алта төрдүн. Дьааҥыга температура сарсыарда хүрбэ тоҕус төрдүн икки, күнүһүн сүрбэ тоҕус 31 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда хүрбэ биир сүрбэ аҕыс, күнүһүн 17 сүрбэ сэттэ. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда алта чааска 4 градус тымныы этэ, тыалбыт хотуттан 1 метр түргэннээх, салгын баттааҕын сэттэ үс биэһин алта миллиметрге тэҥ, күнүһүн бүгүн 4 градус тымныы буолара күүтүллэр. Өссө төгүл санатабыт, бүгүн ахсынньы 12 күнэ, нэдиэлэбит күнэ бэнидиэнньик, саҥа күн, саҥа нэдиэлэ, саҥа саҕахтары сахтын, билигин сарсыардааҥы сонуннар. Үтүө сырдынан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Быйыл республика уон аҕыс улууһугар сүүстэн тахса километр уһуннаах суолу нормаҕа эппиэттиир гына өрөмүөннээтилэр. Ол иһигэр үгүс нэһилиэк суолун ииһин оҥордулар. Онно анаан республикатааҕы суол фондатыттан 905 мөлүйүөнү көрдүлэр. Ааспыт сылы кытта тэҥнээтэххэ быйыл ыытыллыбыт үлэ үс төгүл элбэх диэн бэлиэтииллэр. Сорох сиргэ муосталары туттулар, онон кэккэ нэһилиэктэргэ кыһыннары-сайыннары айан-сырыы баар буолла. Ман сэргэ бу сыл бүтүөр диэри Сангар, Хаандыга уонна Нерюнгри аэропорттарыгар баар дьиэни-уоту өрөмүөннээн үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Саҥардыы өрөмүөн үлэтэ магистральнай инфраструктураны сайыннарар анал былаанынан барар. Республика үрдүнэн уопсайа 31 аэропорт баарыттан 2024 сылга диэри анал былаанынан 15 аэропорду саҥардыахтара. Оттон сороҕо номнуо түмүктэннэ диэн Ил Дархан бэлиэтээтэ. Маны таһынан көтөр аал пуордун аныгы техниканан хааччыйар соруктаахтар. Ол барыта Саха сирин курдук киэҥ территориялаах сиргэ айан-сырыы сыыдамсыйарыгар төһүү буолуо. Понятно, что вот это то, что ведущий так. Байыаннай сэбинэн сэбиргэлинэн сатаан туттуу биир тэнник хаамыы суһал медицина көмөтүн оҥоруу. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка студеннары байыаннай дьыалаҕа уһуйаллар. Үөрэтэр байыаннай киин уолаттара анал тургутууну ааһан үһүс ыйын дьарыктаналлар. Кинилэр бүтэрдэхтэринэ сержант званиетын ылан армияҕа отделение хамандыырдара буолуохтара. Билигин 36 уол байыаннай үөрэҕи ааһар, дьарык нэдиэлэҕэ биирдэ буолар. Кинилэри саппааска сылдьар офицердар тактическай ньыматтан саҕалаан байыаннай сэбиргэли техниканы сатаан туттарга, химическай, биологическай дьайыылартан харыстанарга уһуйаллар. Күүс-уох өттүнэн бэйэни кыанарга эрчийэллэр. Манна киирэргэ студеннар отбора аһаллар. Икки этаптаах, бастакы этап отбора военный комиссариатка доруобуларын көрдөрөллөр. Кинилэр буллаҕына онно годен военной подготовки категория А, эбэтэр годен с незначительными ограничениями категория В буоллахтарына биирдэ киирэллэр. Ол кэнниттэн сүүрүү 3 километрга, сүүрүү 100 метрэҕэ уонна бээлэрин турникка тардыныыларын көрдөрөллөр. Республика тыатын хаһаайыстыбатын түөлээх үлэһитэ, экономика билимин кандидата, Анаабыр Эбээн Бытантай Өймөкөөн улуустарын бочуоттаах олохтооҕо Василий Винокуров Дьылҕам миэнэ олоҕум оҥкула диэн кинигэтин билиһиннэрэр дьоро тэрээһин буолла. Ааптар олоҕун бүтүннүү тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга анаабыт буолан, баай уопутун, сонун көрүүлэрин сурукка тиһэн кинигэҕэ киллэрдэ. Саҥа таһаарга олоҕун уустук түгэннэрэ, ситиһиилэрэ эмиэ киэҥник сырдатыллар. Кини хоту улуустарга үлэлии сылдьыбыт кэмнэрин, наукаҕа дьоһуннаах кэтээн көрүүлэрин ааҕааччы киэҥ араҥатыгар толору сэһэргиир. Кинигэ тахсарыгар олоҕун аргыһа республика үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Маргарита Винокурова күүс-көмө буолла. Кинигэбэр бүтүннүүтэ мин санаам-оноом, мин олоҕум, мин кэргэним олоҕо уонна биһиги инникитин туох туһунан толкуйдуурбут, тугу туохха Саха сирин дьонноро болҕомто ууралларыгар, ол курдук сылгы туһунан, ол курдук саха ынаҕын туһунан, үлэлээбит үлэлэрбэр таба туһунан уонна онно олохтоох нэһилиэнньэ хайдах быһыылаахтык кыттыаҕын сөбүн, хайдах быһыылаахтык научнай основаҕа олоҕуран бу манна суруйбутум курдук олорго олоҕуран билиҥҥи саҥа технологияны туһанан тэниэхтээҕин туһунан суруйдум. Үүммүт күн таһаарылаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги ыыппыт WhatsApp илдьиттэргитигэр тохтоон ааһабыт. Ол курдук Таатта Харбалааҕар бу субуотаҕа ахсынньы онус күнүгэр үүнэр көлүөнэни төлкөлүүр, үтүөҕэ-кэрэҕэ үөртэр кэскил оҕо уһуйаанын биэһин биэс сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Бырааһынньык үрдүк таһымҥа ааста, наҕараада ылбыт бары үлэһиттэргэ эҕэрдэ баҕарабыт үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, дьолу, соргуну диэн илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин ыыталлар. Сунтаар улууһун балыыһатын бухгалтерын Петрова Альберта Ефимовнаны бүгүн үбүлүөйдээх күҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Олоххор өссө үрдүк ситиһиилэри, соһуччу үөрүүлэри баҕарабыт. Чугас дьонуҥ тапталыгар угуттанан бары чөл туруктаах буолуҥ, баай талым олохтонуҥ. Кэнчээри сиэннэр өссө кэлэ турдуннар, бииргэ үллэр уонна үлэлээбит дьонуҥ Дьокуускайтан, Сунтаартан эҕэрдэлэрин ыыталлар. Бу эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт, үөрүүгүтүн тэҥҥэ үллэстэбит, дьоллоох үтүө күннэри эһиэхэ баҕарабыт. Билигин сарсыарда күндү көрөөччүлэр эдэрдиин имэнниин болҕойон истиэҕиҥ, көрүөҕүҥ, сарсыардаҥҥа сулустарбыт сүбэлэрин гороскоп. Хой, интэриэһинэй киһилиин билсиһии соһуччу айаҥҥа турунуу күүтэр. Бу күннэргэ олоҕу атын хараххынан көрөрүҥ наадалаах. Айар талааннаах буоллаххына, ситиһии күүтэр. Оҕус, тус олоххор итиэннэ күннээҕи былааҥҥар уларытыы киллэриэххин баҕарар буоллаххына, чугас дьонуҥ сүбэлэрэ күүс-көмө буолуоҕа. Интэриэскин көмүскүү үөрэн. Игирэлэр, саҥа былааныҥ олоххо киирбэтэҕиттэн хомойума, үп-харчы боппуруоһа баҕарбытыҥ курдук буолбатаҕыттан санаа түһүүтүгэр ылларыма, сотору кэминэн эбии харчы кэлиитин күүт. Араак, уруккаттан сырдык ыра оҥостон илдьэ сылдьыбыт баҕа санааҥ сотору кэминэн олоххо киириэҕэ. Чугас киһиҥ көмөтүттэн, сүбэтиттэн аккаастаныма. Хахай, толкуйдамматах этиини ылыныма. Үлэҥ миэстэтин уларытаргар тоҕоостоох бириэмэ. Бу күҥҥэ бэйэҕиттэн ураты кимиэхэ да эрэммэтиҥ ордук. Кыыс, аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн, доҕотторгун кытта тыл аахсыма. Иллэҥ бириэмэҕин дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол. Ыйааһын. Үөрүүлээх сонуну истэҥҥин сүргэҥ биллэ көтөҕүллүө. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥа элэккэй буол, бэйэ бодоҕун тардына сырыт. Скорпион. Туппутуҥ көмүс кэриэтэ буолар күннэргэ таах сытыма. Аһыы утахтан дьалты туттарыҥ ордук. Дьиэлээхтэргэр болҕомтоҕун уур. Охчут, сылайбыт санааҕар чугас дьоҥҥор кыыһырыма. Элбэх киһи тоҕуоруһар сириттэн тэйиччи сылдьарыҥ ордук, күҥҥүн сынньалаҥнык атаар. Чубуку, кистэлэҥ талааҥҥын арыйаргар тоҕоостоох күн, ыарырҕатар боппуруоскар хоруйу ылыаххын сөп. Элбэх долгуйуу баар, барытыттан хал буолбут курдуккун эрээри, бу быстах түгэн буоларын өйдөө. Күрүлгэн, эйиигин тулалыыр дьону кытта бэрт былдьаһыма. Чугас киһиҥ сыыһатыттан иҥнимэ, буола турарга бэйэҕин буруйданыма. Балыктар, Кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама. Билбэт дьоҥҥун кытта алтыһаҥҥын элбэх саҥаны интэриэһинэйи билиэххин сөп. Доруобуйаҥ туһунан умнума. Күндү көрөрсөрбит тэттик сонуннар салгы болҕойон сэргээн көрүҥ диибит. Кыылларбыт оттон тыынар тыыннаах буоланнар кинилэр күннээҕи олохторугар эмиэ көрүдьүөс түгэннэрэ үгүс буолар. Маныаха National Geographic диэн биллэр телеканал бу иннэ олоҕуран араас түһүмэхтэрдээх хаарысканы түһэрээччилэргэ конкурс биллэрэр. Олортон түмүктэрин бу эһиги көрөҕүт. Маннаттан дьону эргэни күллэрэ комедийнай хаарыскалар бастыҥ үлэлэрин быһааран тураллар. Ол курдук бастыҥ бириэмэни мастан таҥнары түһэн иһэр хахай оҕото хаартыскатын билиннилэр, ылыннылар. Ол хаартыска билигин эһиэхэ көстүөҕэ. Онон тыынар тыыннаах буолан кинилэр эмиэ күннээҕи олохторугар көрүдьүөс түгэннэрэ үгүс. Бу хаартыскабыт көрөҕүт кыайыылаах буолбут олор истэригэр. Онон дьэ бу ити эмиэ туспа талаан. Маннык кыыллар мүчүргэнэх түгэннэр хаарскаҕа таба тайанан хатыыр. Ровно қабан түһэрэр оттон аһаати кинилэр үлэлэрэ буолар. Онтон Нерюнгритааҕы оҕо мода театрыгар дьарыктанар оҕолор Москваҕа ааптарскай таҥастарын ситиһиилээхтик көрдөрдүлэр. Подиум оҕо мода театрын коллектива көмүс ыччат модатын нэдиэлэтигэр Нерюнгри оройуонун Саха сирин чиэстээхтик көмүскээтилэр. Кыайыы көтөллөөх кэллилэр. Бастыҥ дизайнерскай коллекция диэн аатын кыайыылаах дипломунан наҕараадаланнылар. Бу манна сылдьар икки модель кыргыттары Анастасия Соболь уонна Юлия Катериненко биллиилээх парк Горького бөлөх Moscow Calling диэн ырыа клибин устуутугар уһуллар буоллулар диэн үөрүүлээх сонуну эһиэхэ кэпсиибит. 2023 сыл тохсунньу маныгы күнүттэн Госуслуги порталын государственной пошлины төлүүргэ 30 бырыһаннаах чэпчэтиини суох гыныахтара. Бу туһунан Российской Федерация үпкэ министерствотын пресс-службата иһитиннэрдэ. Билигин бу портал нөҥүө ханнык баҕарар государственнай өҥөҕө чэпчэтиини ылыахха сөп. Холобур, паспоры, свидетельствоны, кыраныысса таһыгар таххар паспоры, онтон даҕаны атын дөкүмүөнү оҥотторорго 30 бырыһаннаах чэпчэтиинэн туһанар этибит. Бу чэпчэтии 2023 сыл тохсунньу маныгы күнүттэн тохтуоҕа. Онон күндү доҕоттор, атастар, холобур, кыраныысса таһыгар тахсар паспоры оҥорторууга эбэтэр болдьоҕун уһатыыга 30 бырыһаннаах чэпчэтии син ботуччу сумма буолан тахсар. Онон бу тохсунньу маныгы күнүгэр диэри бу 30 бырыһаннаах чэпчэтиинэн эһиги туһаныҥ бүтүөн иннинэ диэн этэбит, ыҥырабыт. Тэттик сонуннарбытын манан түмүктүүбүт. Сотору кэминэн булт быраабылатыгар уларыйыылар тустарынан ыалдьыппыт кэлиэҕэ. Билигин реклама. Реклама кэнниттэн эргиллэбит, күндү көрөөччүлэрбит, ырааппакка тэйбэккэ, биһигини бүгүн сарсыарда болҕойон көрөргүтүгэр эһиэхэ махтанабыт. Бу күннэргэ «Время пассионеров» диэн IT-паркаҕа ахсыс төгүлүн бэлиэр форум новаторства диэн эргиэн ааста. Форум новаторства диэн дьон санаатын үллэстэр былаһаакка билиҥҥи кэмҥэ уһулуччу суолталаах ыйытыктары ырыталлар, ону таһынан аныгы үйэ уустуктарын быһаарарга санааларын үллэстэллэр. Быйылгы тэрээһиҥҥэ Судаарыстыбаннай сайдыы корпорациятын уонна Лев Гумилев киинин үлэһиттэрэ кыттыыны ыллылар. Уонна пассионердар бэйэлэрин олохторун кэпсээтилэр, дьон-сэргэ олоҕун судургутарга туох сыаллаахтарын, соруктаахтарын үллэһиннилэр. Билиҥҥи кэмҥэ пассионарийдар диэн дьоннор, пассионарность диэн өйдөбүл дьоҥҥо киириэхтээх диэхнэбит. Онно то биһи бу форумҥа ырытабыт, ыҥырыылаах дьоннору кытта. Онно то араас форматтаах мен форум иһигэр тэрээһиннэр бааллар. А то манна кыттааччылар диэн бэйэлэрин интэриэстээх дьоннор араас тэрилтэттэн кэлэллэр, араас нэһилиэктэртэн да кэлэллэр, уонна тукса Дьокуускай куораттан буолаллар, үөрэх тэрилтэлэриттэн студеннар, үлэһиттэр эмиэ кэлэллэр. Уонна то уопсайа сыл ахсын где-то точно 100-тэн тахса киһи кэлэн ааһар. Вот, онно то бу площадка буоллаҕына бэйэтэ били интеллектуальный өттүгэр дьон хайдарын курдук саҥа билиини, саҥа көрүүнү ылынаргар олдар площадка буолар. Ол иһин онно оннук эттэххэ бэлэмнээх интэриэстээх дьоннор кэлэллэр. Ону өйдүөххэ наада. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук форум буолан ааста диэтибит. Онтон бу дьылга, бу сылга күннэтэ биһиги кырачаан оҕолорбут күн сирин көрөллөрө бу дьол, соргу, үөрүү, көтүү эрэ буолар буолла. Дьонуха билигин биһиги бу эдэр төрөппүттэргэ, эдэр ийэлэргэ аналлаах сүбэни истэн ааһыахпыт. Ол курдук эһээхэйдээх, кыра оҕолоох дьоҥҥо бу кинилэргэ сөптөөх эрчиллиилэри, кинилэр хамсаныыларыгар биһиги ордук туохха болҕомтобутун ууруохтаахпытый, бу туһунан билигин көрүөххэ. Саҥа төрөөбүт оҕо безусловно рефлекстардаах төрүүр. Бары өйдүүргүт буолуо дии, оҕобут маннык кымыччы туттулла сылдьар, илиитэ атаҕа күүскэ баҕайы. Ол рефлекстар айылҕаттан бэриллэллэр. Оҕо бэйэтин харыстыырыгар, маннык сөпкө эргийэригэр, хамсаныыта сөпкө сайдарыгар. Ол гынан баран, ол төрөөбүт рефлекстара сүтүөхтээхтэр оҕо ситэри дальше сайдарыгар. Ону хорох төрөппүттэр билбэккэлэр ол рефлекстары стимулируйдуохтарын сөп. Оччоҕуна оҕобут сыыһа сайдар, быччыҥнара сыыһа кытаатан хаалаллар, онтон оҕо хаамтаҕына атаҕын төбөтүгэр хаамар буолуон сөп, кэдэйэн утуйар буолуон сөп. Ол иһин бу рефлекстары стимулируйдаабат гына билигин кэпсиэ. Холобура, оҕону иһигэр сытыардахпытына Бу рефлекс ползание диэн бар баура. Ону боллаҕына били маннык атаҕыттан анньыбаппыт. Хорохтор маннык анньан, ой, оҕом уже сыыллар игин дииллэрсэ. Ол гынан баран ити безусловно рефлекс буолар. Ол рефлекс сүтүөхтээх. Ол иһин маннык тилэҕин аннытыгар маннык таҥас, оннук маннык сытыа суохтаах. Бу маннык анньыбаппыт, ол сыыһа. Ходьбы диэн баар. Маннык туруордахха шаговый рефлекс. Маннык хаамар курдук хайыыр. Ону төрөппүттэр буоллаҕына, ой, оҕом хаамар диэннэр буоллаҕына, маннык түөһүттэн иҥин тутаннар атаҕар туруораллар. Ол олох сыыһа. Быччаһын саҥа төрөөбүт оҕону маннык атаҕар туруорбаппыт, ыстаҥалаппаппыт, кылыҥкайдаппаппыт. Оҕоҕо маннык ытыһыгар тарбахпытын уктахпытына күүскэ-күүскэ тутуһар, ол хватательный рефлекс. Ону невролог поликлиникаҕа бэрэбиэккэлииригэр ол рефлекс маннык бэрэбиэккэлиир. Ону төрөппүттэр дьарык тиһанааннар дьиэлэригэр эмиэ маннык тардаллар. Ол отой сыыһа. Тоҕо диэтэххэ оҕобут бу саннын көхсүн быччыҥа сыыһа напрягайся гынар уонна сыыһа олоруон сөп. Тоҕо диэтэххэ оҕо маннык хаһан да олорбот, маннык олордоҕуна ол сыыһа. Онтон куһаҕаннык сыыллар буолуон сөп, несимметрично, хойут хаамыан сөп. Ол иһин оҕону хаһан да маннык тардыбаппыт. Сүрүн рефлекстары кэпсээтим. Дьэ курдук убаастыбыллаах төрөппүттэр, ийэлэр, аҕалар, эбээлэр, эһээлэр оҕолорбутугар болҕомтобутун ууруохха, онно олох эһээхэ эрдэхтэриттэн кинилэргэ ник Болҕомтолоохтук сыһыаннаһыахха. Күндүтүк саныыр уолбутун Владимир Владимирович Лукины бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Баҕарабыт туох баар кэрэни, кытаанах доруобуйаны дьиэ кэргэнигэр иллээх, дьоллоох олоҕу оруобуна 30 һааскынан кэргэҥҥинээн үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Мэҥэ Хаҥаластан, Хараттан төрөппүттэргит, Лукуннар Бөкөттөн аймахтаргыт илдьиттэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биһи эһиэхэ биирибит саҕаланыаҕыттан ыла этэ биллэри олоробут. Бул быраабыларыгар уларыйыы туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит диэн. Балаҕан ыйыттан саҕалаан бу араас хайысхаҕа уларыйыылар киирбиттэр. Ол туһунан биһиэхэ билигин кэпсиипси булт хаһаайыстыбатын уонна ураты харыстанар сирдэр департаменын сүрүн специалиһа Владимир Решетников кэпсии студиябытыгар кэллэ. Владимир Тёсадын. Тёсадын. Вот ити эппиппитин курдук балаҕан ыйыттан уларыйыылар киирдилэр. Балаҕан ыйыттан ити Министерство природных ресурсов и экологии бирикээһигэр уларыйыы киирбитэ. Ол бу бирикээс сэтинньи 30 күнүгэр Минюстка регистрацияламмыта. Ол аата уже үлэлээн барар диэн. Аха, онно кулун тутар маҥнай күнүттэн ити бирикээс үлэлээбитинэн барар. Вступает в силу диэн. Ол бирикээс этэринэн буоллаҕына, ити биһи Саха сирэ туруорсубут икки этиилэри киирбиттэрэ. Ол курдук буоллаҕына, андаатар суруга уһаан биэрбитэ. Биир курдук уһаата. Уруккутунан буоллаҕына, олунньу хүрбэ аҕыс 29 күнүнэн бүтэр буоллаҕына, билигин биир уһаан биэрдэ, уонна кулун тутар 31 күнүнэн бүтэр буолла. Ити туохтан хайаан диэн эттэххэ ити урукку быраабылаҕа буллаҕына эмиэ срога уһун этэ. Муус устар маҥнайгы күнүгэр этэ. Онтон ити хаҥа быраабыла ылылларыгар ити соҕуруу регионнар, центральный округ регионнар туруорсаннар срогун кыччатан кэспиттэрэ. Онтон ити биһи туруорсаммыт туруорсаммыт ити биһи региоммут туруорсан биир уһаттыбыт эмиэ ити бу быраабылатыгар именно Саха эрэ иһигэр диэн маннык сроктаах диэн уларыйыы киирдэ. Очо биһи региоммит биһи хокун күүстээх. Биһи региоммут туруорсуутунан. Ону таһынан ити подсадной куска белерги курдук ити бастаан быраабыла уларыйбытын кэннэ биһиги Указ главы бэйэбит туох туруорсаммыт этиибитин киллэрэммит биир подсадной куска үс булчуттан элбэҕи оһох киһи болтуохтаах диэн этииги киллэрэ сылдьыбыппыт. Онтугабытын былыр бу ааспыт сезоҥҥа эмиэ МПР тугунан бу сыыһа хааччахтааһын киллэрэн олоробут диэннэр көтүттэрбиттэрэ. Онтон биһи эрдэттэн туруорсубуппут эмиэ бу быраабытын киириитигэр бу биир куска холобур күөлү төгүрүччү олорон сүрбэтчэ киһи бултуур эмиэ сыыһа диэн. Ону манна хааччах киллэриэххэ наада диэн. Ону ити биһи этиибитин истэннэр эмиэ биир куска иккиттэн элбэҕи оһох булчут баар буолуохтаах диэн хааччахтааһын киирдэ билигин. Ити приказка, правила охоты. Ону таһынан буоллаҕына сааскы бултааһыҥҥа ити элбэх эмиэ айдаан тахсар туга баар этэ. Холобур киһи маннык сааскы кус дурдаттан эрэ бултаныахтаах дии. Онтон буоллаҕына ити холобур саатын сүгэн баран үүтээнигэр таҕыста, уонча да сүүрбэччэ да метр уже кини кэриэн бултуу сылдьар курдук балаҥха саатын чехоллаан иһин баран тахыахтаах эбэтэр буоллаҕына ытан баран сатыылатар, куһа куотар, ону кини хатаан эккирэттэҕин эмиэ эккирэтин тиийэн бултаата, быраабыланы кэһэр курдук буолан хаалар этэ буоллаҕа дии. Ону буллаҕына ити эмиэ тугу хуох гынаарылар сатыы куһу эккирэтэн холобур баардыы кускун ыларгар диэбит туох киирдэ 300 метр холобур дурдаттан сатылаппыт кускун эккирэтиэххин сөп эбэтэр хааска бултуулар буоллахына 500 метр эккирэтиэххин сөп. Ити Олор киреллер аҕай. Ото бу биһэр гейми турурсар инник холобура бобо порстарын экология министерствотын ылынан холобура туспуонныгар гейннеринен инник холобурдар баалар эбит да. Онтон ити туохтар күлэн эрэллэр Министерство природных ресурсов Россия гена. Бу хака хера олох туруорсаргыт наһаа элбэх. Биһиги барытын ылар кыахпыт диллэр эми. Научно-технический совет ааһар. Атын регионнарга хөп түбэһэрин түбэспэтин көрөллөр эми. Онно ти холоор биһи этиибит оннор көрбөх. Бұл браво кири. Туспа анды сроктаахпыт. Эми хакар эхеригер. Ити туспа андаатырбыт срогы киирдэ. Аны ти туяктаахха туруорсуу туруорсуу эми таяххаппыт холоор таяхпыт срога балаҕан ыйын 15 күн үнүттэн лаһаҕалана. Ти барыта биһи туруорсууларбыт. Отот бу нэһилиэнньэҕэ ити булчуттарга этии ди тарҕатыы сенен билиһиннэри хайдах ыытаҕатый? Бу Онно маннык төһө хокуон тутуһалларый уонна диэн. То биһи сокуон уларыйытын тутатына хараазы министерство сайтыгар таһарабыт, онно төһө кыалларына маннык эмне семьиге да хаатыбыт. Уларыйылар тустарына. Онотон дьон хэргэ хин билиэхтээх булла маннык уларыйы киирдэгин диэн. Аттан оннук аа. Арас буклеттары ген холобура эбитер узахааларын элиҥин тиэрдэн диэ холобура. Онно бу келер хылтан сааскы куспут срога уларыйары турар. Онно ити эми ити быраабыла уларыйыттан эми атын уларыйылар киириэхтээхтэр. Оон ити кулун тутар маҥнайгы күнүгэр дылы региональный закоммутун уларыйылларыахтаахпыт. Ол курдук биһиги улуустарга совет по охоте диэннэр бааллар. Олорго этиибитин этиилэрин көрдөөтүбүт, уже хас оройуоҥа барытыгар ыыппыппыт. Аны кинилэр этиилэрин киллэрэллэр. Аны биһи мунньаммыт саҥа дьыл кэннэ манна республиканский совет по охоте көрүүтүгэр киллэриэхтээхпит. Онно ол аастаҕына биһиги уже туох улар тиийиллэрин проект оҥороммут хаамтаран хаалыахтаахпыт. Онно баһаас сааскы кус суругар үлэҕэ киллэриэхпитин наада. Олоххо киллэриэххитин наада дии. Ыһыл түмүктэнэр эр холобура эһиги тылы хайдах түмүктээт, онуттан кэлэр хылтан тугел баа күүтээт кэтэһэҕит, оннуттан түмүккэ биһиги көрөөччүлэр билэр тугу этиэҥ баарыҥ эти. Онтон биһиги үлэбит оттон баран иһэр. Күнтэн күн үлэбит өссө нибитер элбэх күүтэр, ити быраабылаҕа да уларытыы киллэрээһинэ. Өссө даҕаны билим бүтэлик. Дьоннор этиилэрин хомуйабыт, истэбит, кинилэр этиилэринэн ол туохха таһаар иһэбит. Дьон этиитин хайдах истэҕитий, уфурунаҕытый бэлиэтэнэҕит? Дьон этиитин оттон биһиэхэ сурук хуруйан киллэрэллэр, эбэтэр бээлэрэ прием кэлэн этэллэр. Онно ити эппитим курдук улуус аайы совет по охоте дима. Олор нөҥүө биһи үлэлэһэбит сүрүннээн. Дьонон махтал бүгүн кэлэн бу сиһили туохханнык өттүгэр уларыйлар киирэн сокуон хараҕынан үлэлиир булбуттарын туһунан дьонон күндү көрөөччүлэр бүтэһиги бу подсадной куска тиэнэти атын даҕаны хокуон уларыйлар киирбиттерин туһунан бүгүнкү биэрбититтэн иһиттигит биллигит онуттун бу курдук билесте этэргэлди бул быраабылатын тутуһа айылҕаҕа тахсан. Бултааҥ диэн этэбит ыҥырабыт. Оннук этиллибит этиилэри тута болҕомтоҕо ылаҥҥыт, эһиги оттон сөптөөхтүк бултуу, алтыы сылдьаргыт, байанайгыт өрүүтүн тосхойоргар баҕарабыт. Билигин салгыы биһиги реклама тохтуохпут, реклама кэнниттэн биллэн турар сюжеттарбыт, уонуттан өссө студиябыт ыалдьыттары күүтэбит, кэтэһэбит. Онон биһиги кытта бииргэ олуҥ, WhatsApp-ка хоруктаргытын, нэһилиэккит улуускут онон үллэстиҥ, билигин реклама тохтуохпут. Бүгүн күҥҥүт үтүө үксээтин, хасыҥкы күҥҥүт саргылаах буоллун диэн күндү көрөөччүлэрбитигэр үтүө тылбытын ыытабыт уонна биир хаартыскалаах илдьит эҕэрдэни ааҕан иһитиннэрэбит. Ийэ сылыгар аналлаах истиҥ тэрээһин буолан ааста. Биһиэхэ Киирэп дэриэбинэтигэр ахсынньы онус күнүгэр Николаева Альбина Ивановна Семенова Лариса суруйбут Ийэ дьоло кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Уон оҕолоох ыал ийэтэ Акулина Ивановнаҕа уонна ыал аҕата Иван Григорьевичка аналлаах кинигэ сүрэхтэммитинэн бу үтүө сонуннарын биһиэхэ көрөөччүбүт үллэстэр махтанабыт. Махтанабыт сонуҥҥутун, улуускут нэһилиэккит сонунун үллэстэргитигэр, миэхэ бу ааспыт өрөбүллэргэ киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин улуустарыгар, нэһилиэктэригэр, кулууп иһигэр араас тэрээһиннэр буолан ааспыт буолуохтаахтар, үрдүк таһымнаахтык ыытыллыбыттарынан эҕэрдэлиибит. Бу күннэргэ күнү доҕоттор эһиги бүгүн ордук чуолаан бэнидиэнньиккэ 12 чаас 20 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриигэ тугу көрүөххүтүй, ханнык тиэмэҕэ кэпсэтиэхтэрэй? Дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москубаҕа биһиги бары бииргэ диэн волонтердар норуоттар иккардыларынааҕы форума буолан ааста. Бу туһунан кэпсиэхтэрэ. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар уонна дьиэ кэргэттэригэр өйөбүл саҥа миэрэлэрин олохтоотулар. Бу туһунан кэпсиэхтэрэ. Уонна Якутский фонд недвижимости саҥа сайтын, ипотека ылыытын туһунан кэпсэтии буолуоҕа. Ыытааччы Евгения Арианова 12 час 20 мүнүүтэҕэ бүгүн эйгэ биэриини көтүппэккэ көрүҥ. Күннэтэ биһиэхэ бу саха киинэтин айан, оҥорон таһаарар дьоҥҥо ситиһиилэр даҕаны кэлэ тураллар уонна кэрэхсэбиллээх бииртэн биир саҥа сонун хайысхалаах сахалыы тыыннаах киинэлэри биһиги улахан бу экраҥҥа көрөрбүтүттэн олох киэн туттабыт, астынабыт. Онон бу түмүктүүр түһүмэхпитигэр кэрэни көрбүт киинэ ситиһиилээх бастыҥ бириэмийэ аатын ылан кэллилэр. Кинилэр биһиги студиябытыгар сотору кэминэн кэлиэхтэрэ, үөрүүлэрин тэҥҥэ үллэстиэхтэрэ. Онтон билигин республика сүрүн сонуннара. Дорооболорун сарсыардааҥы эфири Саха сирэ информационнай биэрии салҕыыр. Дойдуга Герой күнүн көрсө киин куоракка хорсун булугас өйдөөх оҕолору чиэстээтилэр. Ыксалаах быһыы тирээтэҕинэ уолуйбакка хорсун быһыыны көрдөрөн дьон олоҕун быыһаабыт биэс оҕону хорсун быһыытын иһин диэн мэтээлинэн наҕараадалаатылар. Олор истэригэр Томпо улууһуттан Василий Степанов, Кэбээйиттэн Аневрин Алексеев, Сергей Кузнецов, Бүлүү улууһуттан Коля Максимов уонна Афоня Копырин бааллар. Маннык тэрээһини Федерация Сэбиэтэ үгэскэ кубулутан сыллата ыытар. Бу уолаттар дьоруойдуу быһыылара киһини сөхтөрөр, үтүө холобур буолар диэн тэрээһиҥҥэ бэлиэтээтилэр. Патриотическай иитии, хорсун быһыылы көрдөрүү уонна дойдуга бэриниилээх буолууну көрдөрүү хаамай тыҥааһыннаах көмө билин кэлэн турарынан сибээстээн Бу герой оҕолору билэтээһин мин санаабар суолтата олус улахан. Иэдээҥҥэ түбэһиилэригэр бириэмэтигэр баар буолан халлыбакка, куттаммакка кэлэн улахан киһи да буоллун, оҕо да буоллун быыһаан кинилэр бэйэлэрин үтүө холобурдарын көрдөрдүлэр. Сосновой буор лааҕырга анал байыаннай операцияҕа кытта сылдьар саллааттар оҕолоругар анаммыт саҥа дьыллааҕы смена салҕанар. Уон күннээх сынньалаҥҥа анаан тэрийээччилэр бэрт интэриэһинэй культурнай программаны бэлэмнээбиттэр. Ону сэргэ бу кэм устата оҕолор доруобуйаларын чэбдигирдиэхтэрэ. Уопсайынан ыҥырыллан барбыт дьон дьиэ кэргэттэригэр республика салалтата үгүс көмөнү оҥорор. Ол иһигэр төрөппүтэ байыаннай операцияҕа барбыт оҕо оскуолаҕа босхо аһыыр, уһуйааҥҥа сылдьар оҕолоох буоллаҕына усунуостан босхолонор. Итиэннэ лааҕырга сынньанар путевка эмиэ босхо бэриллэр. Күнэй оҕолорго араас саҥа дьыллааҕы утренниктар, араас квиз оонньуулар, күрэхтэһиилэр, хэп уонна адвент календарынан кинилэр күн аайы бу араас заданиялары толороннор бүтэһигэр кинилэр туох ылыахтаахтар корзину с подснежниками ньургуһуннаах корзинаны буолуохтаахтар диэн һэп задание быһыытынан. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Кыталык Россия Түлээх народнай ансаамбыла норуоттар культураларын нэһилиэстибэтигэр анаммыт сылы бэрт таһаарылаахтык түмүктээн эрэр. Бу дьылга биир дьоһун ситиһинэн фольклор уһуйааччыта Светлана Никитина ааптардаах Дуорай диэн бырайыагынан Ил Дархан гранын сүүйдүлэр. Бу бырайыак иитинэн сахан күүтүн доҕуһуолугар төрүт инструменнар оруоллара диэн темаҕа төгүрүк остуолу Аллараа Бэстээххэ Олоҥхо дьиэтигэр тэрийдилэр. Даҕатан эттэххэ, кыталыктар бу күннэргэ Москваҕа Саха сирин күннэригэр кытталлар, ону таһынан байыаннай дьайыыга бааһыран эмтэниини ааһар биир дойдулаахтарыгар кэнсиэр көрдөрүөхтэрэ. Киэн туттар киһибит Руслан Габышев үлэтин-хамнаһын тула холобур билигин мин хамсааһын күүскэ таҕыстааҕа эригэр. Онон буоллаҕына бу тыыннаах доҕуһуол, бу дьиҥнээх уу сахалыы дорҕоону көрдөөһүн, уу сахалыы дорҕооҥҥо бу сигэни механыахпар хореограф быһыытынан эттэхпинэ наһаа элбэх үлэ барда дии. Үүммүт нэдиэлэ үлэҕэ хамнаска таһаарылаах буоллун көрсүөххэ диэри. Бүгүн Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах олохтооҕо, саха норуодунай артыыһа, мелодист, ырыаһыт Аркадий Михайлович Алексеев 85 саастаах үбүлүөйэ. Онон түгэнин туһунаммыт биһиги Аркадий Михайлович үрдүк аатыгар сүгүрүйэн туран кинини эҕэрдэлиибит. Ону тэҥэ быйыл Саха үҥкүүтэ диэн ырыа ылламмыта, баар буолбута лоп курдук биэһэн сыла. Бу ырыа историятын туһунан, онтон онтон даҕаны атын анаалары түмэн Аркадий Михайлович чыгытык көрүстэ осколон хэмэнеп оны сюжет кынан таһаарар көрүөххайын истиэххайын. Саха үҥкүүтэ бука барыбытыгар ийэлии чугас, ханна да тиийдэхпитинэ киэҥник биллэр уонна ис-иһиттэн ураты кэрэ эйгэлээх ырыа. Норуодунай поэт Сэмэн Данилов бу хоһоонун сахалартан бастакы идэтийбит балеринаҕа Евдокия Степановаҕа анаабыта. 1972 сыллаахха ол кэмҥэ эдэр ырыаһыт уонна ырыа айааччы Аркадий Алексеев саха үҥкүүтүн ырыа гынан таһаарар. Маҥнай утаа улахан поэт хоһоону буоларын быһыытынан киниэхэ бэйэтигэр иһитиннэрэн көрөргө санаммытым, диэн Аркадий Михайлович ахтар. Киниэхэ дальшата бара сылдьыбытым. Ону буоллаҕына байааммын үчүгэй өйдүү сылдьабын уонна ол иһитиннэрдэҕим дии. Ону истэн баран Яркай молодец, хата сен баатык курдук эбит өссө. Хайдара диэрэн кэлгим аһарымныырын курдук диэтэ. Дьол диэн миэхэ үөрүү буолла, эдэр баа киһибин, эһи курдук ола эдэр киһибин. Ону буоллаҕына улахан баа киһи бите тэтимим киирэн кэллэ дьэ. Улуу поэт аатын түһэн биэрбэтэрбин диэн санаалаах ырыатын чочуйан барар. Бастаан хос ырыатын айан баран син өр бириэмэ хайдах саҕалыырын булбакка, араастаан дорҕоон таһаара-таһаара ыһыах тиэмэтигэр чугаһыннаран, дьиэрэҥкэй тиэмпэтин тутуһан үс ый кэриҥэ буолан баран дьэ толору ситэрэр. Ырыа чочуллан киэҥ эйгэҕэ тахсан үгүс дьон биһирэбилин ылар. Бастакы толорооччунан Наталья Трапезникова буолбута. Онтон 1976 сыллаахха Дьокуускайга Дни литературы и искусства России диэн тэрээһин ыытыллыбыта. Онно Сэбиэскэй Сойууска аатыра сылдьар ырыаһыт Маргарита Суворова ыалдьыт быһыытынан кэлэн Наталья Трапезникова бу ырыаны ыллыы турарын көрөн, сөҕөн-махтайан бэйэтин репертуарыгар киллэрэр баҕа санаатын этэр. Аркадий Алексеев ырыата буоларын билэн баран, ааптардыын көрсөргө сананар. Дьир буолла эттэҕэ диибин, үөрдэм токо сахалыыллыыр дуо диибинэ. Суох, перевод татаары гынар диэтэ. Дьэ ол дьылҕабыт ол үчүгэйиттэн эбит, онтон буоллаҕына тиийэн ол Леонид Ербиневчентэмин көрбөтөх киһим, өлбүтэ ыраатта. Бу киһи буоллаҕына поэт международник диэн Москваҕа олорбут киһи. Ол мин ырыабын буолбатах, омук да английскай тыллар омук ырыаларын элбэхтик переводтаабыт киһи буолар. Миэнин ылан буоллаҕына, дьэ бу биһир ырыабытын Хэмэн Дайылап сахын күтэ диэн буоллаҕына, якутский танец диэн переводтахха хоһ дэбэбит. Кини буоллаҕалар даҕаны якутянишка диэн танцевальнай ритмҥэ чэпчэки көтөн эрэр курдук көҥүл санаа кыымын курдук диэбит курдук ырыаны музыкатын айан таһаарар. Ол онтон саҕалаан Сэбиэскэй Сойуус үрдүнэн Якутяночка диэн ырыа киэҥник тарҕаммыта. Маргарита Суворова төһө да Саха сиригэр улахан сыһыана суоҕун иһин сүгүрүйээччилэрэ кинини таптаан Якутяночка диэн ааттыыр буолбуттара. тиһэх күннэригэр диэри кини саха норуотун үрдүктүк тута уонна үтүө тылларынан ахта сылдьыбыта. Якутия для меня – это моя малая родина. Я не знаю, во мне ведь, так сказать, все-таки течет какая-то якутская кровь. Ну, может быть, это смешно, но так оно и есть. Но я всегда говорю, что я якутка, потому что, вернее, люди говорят, что я якутка, я не спорю. Мне, я считаю, что это мне большой комплимент. Саха үҥкүүтүн аан дойду үрдүнэн үгүс киһи ыллыыр. Күн бүгүн араас тэрээһиннэргэ Саха сирин билиһиннэрэр соруктааҕын, биһиги сахалар, нууччалыы эттэххэ визитнай карточкабыт, тумус туттар ырыабыт буоларын бары да киэн тутта этэбит. Аныгы тэтимҥэ тупсаран таһаарыы да түгэннэрэ үгүстэр. Ааптар ону утарыласпат, ыччат бэйэлэрэ сөбүлүүллэринэн ыллаатыннар ээ, диэн сэмэйдик хоруйдуур. Аркадий Михайлович бу ырыата бион сыл тухары уостан уоска ылланан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, дьиҥ үйэлээх ырыа буолла. Хата бу ырыам арыйан инники күҥҥэ киирдэ диэммин дьоллоох иһинэн ааҕынабын, дьол диэн өттө түгэн диэхинибин, дьол уонна курутун мэлдьи күннэри түүннэри кэлтэ сылдьар буолбатах, киһи дьылҕата Киһи олоҕо диэн барыта түгэннэртэн тутуллар эбит диэн бу сааһын иһин оннук холобура мин өйдөбүллээх буоларыбыт. Өссө да саха үҥкүүтэ элбэх дьону түмэр, көлүөнэлэри холбуур норуот тапталлаах ырыата буолан үйэлэр тухары дьиэрэйиэ турдаҕа. Онтон быйыл Аркадий Алексеев 85 сааһын бэлиэтиир улахан үбүлүөйдээх кэнсиэрэ буолаары турар. Ол онно опера уонна балет театрын улахан сыанатыгар үйэлээх ырыалары кытта бииргэ Саха үҥкүүтэ эмиэ ылланыаҕа. Аскалон Семенов, Илья Жараев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Аркадий Алексеев 85 сааһа, онуттан бүгүн бу бэлиэ күнүгэр анаан кини ырыаларын Суорун Омоллоон аатынан оперна балет театрыгар киэһэ көрдөрүөҕэ. Үйэлээх ырыалары истэ, эһиги тиийэн көрүҥ, истиҥ, дуоһуйа астына ыллыы-туойа саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтин бүгүн киэһэ саҕалаан көрсүҥ диэн ыҥырабыт. Ахсынньы аам-даам тымныыта диибит, билигин төрдөн, сорох улуустарга биэһин кыраадыс кытта тымныантан билигин Чурапчы улууһун саҥа олох хаһыатын сайтыттан биһиги бу курдук хаартыскалардаах сонуну үллэстэбит. Ол курдук Чурапчыга чэбдик түмсүү тымныынан доруобуйабытын бөҕөргөтүнэбит диэн Чурапчы улууһугар Афанасий Дмитриевич Дорофеев төрүттээбит тымныыны бэйэҕэ киллэрэн таһаарыы ньыматынан чэбдик доруобуйаны бөҕөргөтүнэбит диэн түмсүү үлэлээбитэ сүрбэ чэ сыла буолла диэн иһитиннэрэллэр. Бу сыллар усталарыгар чэбдиктэр Саха сирин араас муннуктарыгар бэйэлэрин опыттарын үллэстэллэр. Бу аҕыйах сыллааҕыта тымныы полюһунан биллибит Өймөкөөн улууһугар тиийэннэр кинилэр 54 кыраадыска тиийэ кытта сөтүөлээн сөтүөлээбиттэр. Эп, онон дьэ бу сүрбэччэ чилиэннээх бу курдук аһаа чэбдик түмсүүгэ биһиги өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ, чөл чэгиэн туруктаах буолуҥ, билигин салгыы реклама тохтубут, биһини кытта бииргэ буолуҥ. Бу күннэргэ Мирнэй куоракка нордическай быыстапка үлэлии турар кыһыҥҥы куурка сон эгэлгэтигэр эгэлгэтэ бу дьаарбаҥкаҕа сүрэхтэнэ турар билигин сиһилии кэлэр матырыйаалга көрүөххэ. Тымныы кыһыммытын тулуйар сылаас истээх араас сиэдэрэй быһыылаах пуховик, куурка, сон эгэлгэтэ быыстапкаҕа Мирнэй куоракка ахсынньы 15 күнүгэр диэри турда. Аан дойду үрдүнэн аатырар бастыҥ бренднэр тас таҥастара, дьахтар саҕынньахтара, кууркалара, оттон эр дьоҥҥо дьиҥнээх тирии тастаах кууркалар олус удамыр сыанаҕа тыланаллар. Уопсайа норка түөрт көрүҥ саҕынньаҕа баар. Бастакытынан, Хотугу Америкаттан Black Glama уонна Канадаттан Black Nafa. Иккиһинэн киэҥник тарҕаммыт скандинавскай курткалар. Үсүһүнэн, Арассыыйа уонна төрдүһүнэн Кытай норката. Арассыыйа уонна Кытай норкатыттан саҕынньах сыаната удамыр, онтон ити Black Glama түүтэ хойуу буолан ордук сыаналанар эбит. Ол да буоллар, сон барыта фабрикаттан быһа кэлбит буолан, икки төгүл чэпчэки. Быыстапкаҕа билигин кэтэргэ таҥас арааһа турда. Үрдүк хаачыстыбалаах норвежскай уонна финскэй пуховиктар, чараас халыҥ тирии куркалар, шведскэй паркалар, дубленкалар 60 кыраадыс тымныыны тиийэ тулуйаллар. Холобура бу бөрө истээх норвежскай парка. Ис өттө барыта уһуллан кэлэр, оччотугар чараас соҥҥо кубулуйар. Тас өттө гортекс диэн инчэйбэт материал буолар. Маннык соннор 60 градус тымныыны тулуйар кыахтаахтар. Уонна маннык дьиҥ кожа тастаах тыйыс тымныыны тулуйар парка көрүҥнэрэ эмиэ бааллар. Атыыга турар пуховиктар истэрэ араас буолуон сөп. Куоҕас түүтүгэр тиийэ кытта. Ону таһынан коза түүтүттэн аляскалар эмиэ бааллар. Кууркалар сыаналара 10-15 тыһыынча солкуобайтан саҕаланар буоланнар, дьон-сэргэ элбэх табаардаах маҕаһыыҥҥа сылдьан сөбүлээбит кууркатын булар-талар. Рекламаны көрөн бу маҕаһыыны булан кэллим. Киирэн көрдүм уонна тута бу дубленканы сөбүлээн атыыластым. Талан ылбыт таҥаспын олус астынным. Олус үчүгэй хаачыстыбалаах. Бу быыстапканы наһаа сэргээтим. Нордическай быыстапка Мирнэй куорат олохтоохторун уонна ытык-мааны ыалдьыттарын ахсынньы 15 күнүгэр диэри Сэбиэскэй уулусса 11 нүөмэрдээх дьиэтигэр Мега атыы-эргиэн киинигэр күүтэр. Удамыр сыанаҕа үрдүк хаачыстыбалаах тас таҥаһаларга тиэтэйиҥ. Күнү көрөөччүлэрбит бу аҕыйах хонуктааҕыта дойду түбэр сүрэҕэр Москубаҕа Зимний диэн киинэ бэстибээлигэр кэрэни көрбүт Не храните меня без Ивана диэн киинэ ситиһиилэнэн кэлбит. Билигин бу киинэ туһунан биһи сиһилии кэпсэтиэхпит, ол иннинэ киинэ трейлерин көрөн ааһахха. Бу бары бэккэ билэр киһигит. Бэрисиэкэ Пыстапа. Өлбүтэ буолбат да? Буолааты үйэр да. Ну что, опять уснула? Да. Утуйдахпына, ийэм көрөр этэ. Ким диэти? Летаргический сон. Вова, летаргический де. Экспедицияға барамын. Оттон мен Тугата. Эмардахына миин кемен кебейехтелиди. Силбитин ааппатыбыт, олиин ажан хааллыбыт. Тағыз, үйрі итті бағайытта. Аныгыска ласка, улақ қалларын кебейін. Куда путь держите? Да так, ездим по округе, собираем всякую утварь, предметы старины. Бу барыта Германияға барыға, музейга. Ты, просто мен, О, Джек! Аннята, аннята. Буба, улуу олоҥхо. О, Господи, грех-то какой. Но с кем не бывает. Биир эмэ кыыһы ойоҕолоҥҥун ыал сиэринэн олоруоҥ этэ буоллаҕа дии. Мин курдук эрэ киэхэ ким кэргэн тахсар. Эмиэ да? А туохтан эник буоларый? Физически он абсолютно здоров, так что тут медицина бессильна. Неужели ничего нельзя сделать? Не думаю, что это вопрос физиологии. Скорее надо лечить душу, а не тело. Степан! Кутум кайтарар. Тулуйарбыттан астым. Аны келе кайта олоробун. Ити курдук күнү көрөөччүлэрбит Москубаҕа ситиһиилэммит, кэрэни көрбүт диэн киинэ трейлерин көрөн аастыбыт. Онуттан бу киинэ туһунан кэпсии ыалдьыттардаахпыт. Бастыҥ киинэ аатынан наҕараадаланнылар. Ол курдук киинэ продюсера Дмитрий Шадрин ыалдьыттыыр үтүө сырданнан сүрүн оруолу толорооччу Александр Чичаков уонна удаҕан ол оруолун толорооччу Ньургуяна Шадрина. Ситиһиилэммиккитинэн кыайыы көтөллөөх биһиги студиябытыгар кэлбиккитигэр эһиэхэ барҕа махтал буоллун. Оттон киинэбит режиссера Любовь Борисова буолар. Аха, онон бу киинэ хайдах айыллан таҕыстаный, оны то комедия диэтибит Оны Москва сырыы туһунан, Дмитрий пожалуйста. Това комедия бол, драмеди болар болу. Любат бір таптан туттар туга жанра. Как комедиялар тағаны, драмалар тағаны, трагедиялар тағаны. Так, то бу киинэ то Министерство культуры Российской Федерации кайбыппыт. Онда бу биһиги министерство бу өйөбүлүнэн Саха фильм, онна студия автор ден. То производственная компания устубуттуга бу киинэ болар. Оны бу сүүрбэс сылга. Бом кемге оңоллубут киинэ, оны бом кемге кисилби киинэ, бу бом эде кемге конкурса ахамыт, улахан конкурса ахамыт, печіне ахамыт кайбыппыт. Андрон Кончаловская курдук дьоннор баалар тачыларга. Олорга тигесеме каддагада кайбыппыт. Оны ол кынаттанаммыт, былырын устаммыт бу быйыл дьон биһиребиге тағыстыбыт. Онна Били урут этэллэр да шөй бадык. Чө бат этэллэр да. ММК кайыпытыгар алгас кайдыгыт диэн. Оттон биһиттэн бу көдөдүк балаак алгас диэн буолбатах. Аны хоҕото хара киинэ буолбатах. Onun таһынан Степан Бурнашов киинэтэ. Лучший режиссер буолла. Вот, үс главный приз ылды. Иннокентий Луковцев. Он лучший актер. Бастың артист болды. Бастың артист атын. Ото бу кыйы кэлбитигэр төһө төһө би кытта барар буламман кыйыгар эллэхтик барар булла. Оннук булла. Онна хайдар бу киинэ кыйда, ити киинэ кыйда диэбиттэригэр эмиэ. Ото Олох эмоция бөҕөтө этэ. Зал тобус толор этэ. Ото бары ким бир туох эрэллээх элэхтэрэ диэн киинэ кыйа диэннэн диэн. Онтон биһи олох халар хахана хаҥата оҕолор буппут түспүтүгэр табали ким бир кэтэһэр буоллахпыт. Онтон бастаан ким эттилер? Бастыҥ оруол эттилер. Эр киһи кини онно Иннокентий ылбытыгар эми үөрүү бөҕөтө. Онтон иккистээн ким Степан Бурнашов таххыбытыгар хуу дьахалар олох онтон биһи олох кэтэһэн олоробут. Председатель жюри Герман младший таххан эппитэ. Люди севера диэн тура чуба тыл эппитэ. Оны эппитигэр хара север диэбитер оо бии быһылаах диэн олох оо хаһыба onun таарбуппутуттан юрдахпыт аҕай дии. Бу аан бастакы тымытылар фестиваль болар диэн авторскай киинелерге бу айыга. Онон бу офсена Россияга киинени өйүүргэ ди өссө даҕаны өйбүлү биэрэ турар. Сүрүн оруолу оонньообут киһи. Александр. Александр. Декепсәре. Онтон мигин бастакы туонан кулаатынан ким Прокопий Романович Ноговицын биэрбитэ. Бу киһини киинэ оһоллорго хэп буолла диэн. Кини ыйыытынан кэрдиитинэн Любовь Борисова таба көрөн киинэгэ тиэ киирэн. Киинэ хайда уһуллурун көрдүм. Бастакы. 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 Бастакы Москваны көрдүм. Улахан сценаны көрдүм. Артистары көрүстүм. Онно дьоллоохпун бу киинэ уһуллубуппуна. Уонна съемка группатыгар барыларыгар махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Бары кыттыыны ылбыттар ылбыт дьоҥҥо. Уонна артыыс эйгэтин виссипиттэн эмиэ дьоллономун. Бэйэҥ туох идэлээх киһигиний? Бэйэм буоллаҕына Нөмүгү оскуолатыгар үлэлиибин. Үлэ туруу туруугунан, учууталынан. Учуутал, иә? Маны билэрбитинэн ыҥырыы артыыстар эмиэ бааллар. Литовец это, да? Литовец. Ага, Литовец. Дмитрий. О, это ме тоқтар ме историялар, ити сағана ме санкциялар бут диэн тоқтар бут диэн. Евле Стамбулдан бартынан визатын оробутугар балай долухан биледі. Эме келбитер гилле маннерге Стамбулдан бартынан ген келбит. Она такелен киһи сахалы аңарар. То саха болан Люболох торорсан торорсан. Анда Москваларымыт кепчетиге болбута тоқтен. Хох киһибит нуччыл киһиби хатан саха баппа сахалы. Төһө да ол үөреппитин хох нуччыла аңардак. Аны Люболох суох сахалар бары бейки нехай тагайыр дибит. Той тагайылдар этейден. Той тахан кине сахалы аңар кепчетерде жону гытты. Ол хини та хартыскаган барта үшөй бады түспүт жона дити урукку хаска көрөрүңөр. Билем аннык дугдак туттар им болбакка. Итаата кине. Бэйки хите. Аха бэйки хите бу сахалы. Эти трейлери көрөн бар жөнөргө эти кимитегер киһи дөп болла ди. Ис кохана кайдак болар кийине холуна. Кылгастык. Кылгастык. Оны кийине бит аттаганы дура. Хакалыктан оны нучалыта. Аты нучалыта тахата Иван де, Иван Попов туһунан бу худоһун. Но ти договора бу Александр Шаховун дүкиһиде бересекеткен. Өлө били тоте. Утуеринен Керини көрдө даганы биле. Утуеринен биле литургический сон дем. Барасын урут бихит кемге медицина окемге төһө кийин кистай биттер тул билди яппа. Онон нукки бу. Онон ол иккен хижилнер үйрөтелдер тогон того тохтан болар. Болар. Олок олокко болбут случай. Степан Бересеков дигна оннук бар киэбит. Это документальный олоҕорон олдук киинэ. Бу киинэҕэ элбэх артыыс оонньоотоохтон усене элбэх хабааннаах киһи кытынна диэтигитти олох күүс дьайкеринге хайдах быгылаахтык бу үлэ команда команда үлэтэ диэххэ. Киинэ хайдах айыллан таҕыста. Киинэҕэ диэххэ би киинэни киинэ кете бар дьону киинэттэн хаҕылбаппыт. Та дьигэ идеале любой туохха үлэҕэ бүтэ булуоду. Команда бар булганы бидер тахса киинэ. Ону ол Би продюсердер дентен үлэбит тоқ болу. Би үлэбиттен бу режиссер режиссерга холугар. Биһи киниэхэ анаамыт хамаандан ороб. Үччөр создать условия. Киниэхэ аттаран, кини аха диир, кини тугу баҕарарын барытын иннигэр хиджаммыт оҥоро дьылыт. Оччотугар ити барыта табыстаҕына, дьэ биирдэ бар хейтэххэ. Ханна кинилэр так поскорду хиджар түгэнигэр ду, маннык буолар түгэнигэр ду, ханна ким эрэ үлэтин кыаммат түгэнигэр ду, инник үлэ тахсыбат тойоҕор аңарда сатты 185 диэрите аҕалынта өссө элбээтэҕэ дии. Ити походу Ну, так дуба кини нахану булааччы кинини четкай булар барыта. Итилери барытын ламанны хомуйан, аны те баарбык кеме да, ковидпыт кеме да, барды куттал барыттан киһи хасын күнү билбэккэ үлэлээбит үлэлээбит. Онон түгэннэн туһанан туох бар съемочный команда барларын эҕэрдэ махтаныхпытын баҕарабыт. Оны биһиэхэ көмөлөспүт дьоҥҥо. Ол суоппардарбыт тиийэ. Онно биһиэхэ киирбит дьон бары тугу эрэ гына сылдьабыт. Бары бэйэбит көмөлөсүө сылдьабыт. Онтук итер буолаа биһи күүспүт сахалар. Тойохна хологор элбэх сөйгө сылдьыбытым маха. Андара атын атын атта сөргөҥ сылдьыбытым сөйгө. Хоро хорогор биле бу мені бодах бу мені болбатах. Хологор костюм костюмер тохта атыны буолуохта. Эбиэн көмөт талаа тыыл гамбара хем бир Хуох олох хем бит хем бит кимere кимеге көмөлөспүтэр бар бу. Оннук эрэ буоллаҕына киини тахха диэтим. Ньургианаҕа киириэххэ бу удаҕан оруолун оонньуур эбиккин. Бэйэҥ оруолун да туһунан, оннуттан бу киинэҕэ үлэлэһии туһунан. Оттон Люба ыҥырбытыгар ыҥырбыта. Удаҕан оруолун оонньугун диэбитэ, онно хайдара туохтаабытым. Били туох удаҕан буоллаа дии, удаҕан оруолун хайдара мээнэ оруол буолбатах буоллаа дии. Ону наһаа элбэх киһиттэн били ыйыталаһаммын, туох бөҕөтүн, материал бөҕөтүн ыйыппыта Люба наһаа көмөлөспүтэ. Уонна били удаҕаҥҥа эн сыһыаннаах били дьон удаҕаттар тустарынан билэрин дьоннору кытта билсэммин, дьэлбит да кэпсэтии баа буолбута. Ону үлэ бөҕө барбыта. Ол иһин бэтим табылынна дии саныыбын оруолбун. Хаан бастакын көрдөҕүм Москваҕа тиийэммин. Бастакын көрдүн Москваҕа тиийэн. Москваҕа тиийэммин хаан көрбүтүм. Оттон биһиэхэ хаһан көстүөх? Хаһан тахсар? Сүүрбэкки бу атырдьах атырдьах сүүрбэк күнүгэр көрөөччүлэргэ туох диэн сүбэлиэм этэ. Киинэни көрүөххэ иннигэр Иван Попов хаартыскаларын барытын көрөргө эбитэ буоллар диэн. Кини туһунан Кини туһунан ааҕан билсэн. Өссө билэр булахатын өссө үчүгэй буолтаах. Ити кыра холоргонулаах диэн. Кыра холоргону көрдөрөн идьэтиэххэ наада. Тойохына бу киинэ бэйэтин үчүгэй туспа өрүттэрдээх кини бу кини айымньытыгар эмиэ айымньылартан сыана оҥоһуллубут киинэ. Дьэбэт. Олус үчүгэй. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит ахсынньы сүрбэккис күнүгэр ол эбэтэр сүрбэкки 12 сүрбэкки хыл дьэ бу икки сыыппала кэккилэһэр күннэргэр кэрэни көрбүт диэн киинэ сүрэхтэниитигэр өсүрүкэ бары кине театрдарыгар эһигини ыҥырабыт кыйыгытын өссө төгүлэҕэрдэлиибит үөргүтүн тэҥгүлэстэбит. Махтанабыт күндү көрөөччүлэрбит биһигиттон бүгүн саҥа күн биэриибитин уһу курдук үөрүүлээх сонунан кэпсэтиинэн түмүктүүбүт. Оттон күн хассын эмиэ бу чааска хассыарда хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Үтүө тыллары тулаҕатыгар ситиһилээх буоллун саҥа үлэ үөрэх нэдиэлэтэ. Көрсүөххэ диэри, хаса хасыда көрсүөх. Көрсүөххэ диэри.